ولكن بغيت نقول واحد الكلمة بسيطة باش تخلي الكلمة للمتدخلين. اليوم اللي كنعيشوا اليوم واللي عارفوا اليوم عارفوا الجميع هو انه يلا خرجنا من الديكونفينمون، يلا وقع الديكونفينمون، والكل كيعرف انه كاين ازمه والكل عايش الازمه والكل عارف الاشكاليات اللي عايشين فيها. كيبقى لنا التساؤل اللي مطروح لنا، واش خصنا نديرو باش يمكن انه نشتغل كما قبل. أسئلة اللي كتطرح علينا بزاف. السؤال الأول، واش حنايا الطريقة اللي كنتعاملوا بها دابا اليوم هي الطريقة اللي غادي نقدروا بها نمشيو من بعد الكونفينمون؟ اليوم كلشي كيقول بأنه حنا كموثقين ضحايا ديال منافسة غير شريفة، سواء من داخل المهنة ولا من خارج ديالها، ولكن إلا بقينا كنطرحوا الأسئلة بهذا الشكل هكا بلا ما نشوفوا ريوسنا حنا اشنو درنا حنا وشنو يمكننا نديرو، كنظن نلقاو ندورو في واحد الحلقه مفرغه. اليوم الهدف الاساسي هو انه، وهذا الشيء اللي يمكن اللي مشى عليه المجلس كتوجه عام من النهار ديال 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 انتخاب ديال الرئيس والاعضاء ديال المجلس، واننا مشينا نقربوا من المكتب ديال الموثق باش يكون اكثر تنافسيه، بلو بيرفورمون، بلو كومبيتيتيف. هذا هو التوجه اللي مشينا فيه النهار الاول. ومني كنقولوا l'étude notariale, c'est l'entreprise notariale, c'est l'entreprise, c'est le marché. Et l'entreprise notariale, elle est créée par des gens, créée par un bureau et par des personnes. Donc un élément humain, un élément qui est matériel. Mais nous ne pouvons pas dire que nous avons une capacité ou une force grande si nous n'avons pas les outils que nous travaillons dans le bureau. ان عندنا منافسه من مهنيين اخرين، وعندنا ايضا منافسه غير شريفه من داخل المهنه. الدور ديالنا حنا كمجلس هو اننا نوفر جميع الوسائل اللي غتساعد المنطق انه يكون عنده الامكانيات باش انه يشتغل في ظروف مزيانه. انتم شفتوا شنو مع الادارات وهذا. الدور ديال المجلس هو انه يدير التاطير، وانه يمشي يقلب ويدير تكوينات. واليوم كاين واحد التكوين جديد اللي هو اللي ما نهضرش عليه بزاف، نخلي الاستاذ سعاد ادريسي يهضر عليه اكثر مني، ولكن بصفه عامه اننا بغينا نتوجهوا للشخص الموثق كفا بالقضيه ديال اننا نلوحوا دائما المسؤوليه على الاخر. خصنا الا بغينا نزيدوا لقدام نقولها بكل صراحه اننا خصنا نشوفوا ريوسنا حنا بعدا كيفاش دايرين، واش حنا فعلا عندنا الامكانيات وعندنا الاليات اللي يمكن ان تخلينا اننا نزيدوا بعيد. المجلس كيتلقى مجموعه من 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 المشاكل اسبوعيا، وكنظن الاعضاء راهم عارفين هذا الشيء اللي السبب ديالهم هو يمكن مسائل ديال التواصل. نظن ان الاستاذ عوض معنا، وكنظن هادو هما المشاكل اللي كنا كنعيشوها واللي كيقدروا يتولوا عليها مشاكل واحد اخرين. قلت بانه المجلس الدور ديالو هو انه يساعد باش يعطيكم هذه الامكانيات هذو باش تكونوا اكثر تنافسيه واكثر قدره انكم تكونوا احسن من مهن واحد اخرين، كنقولها تكونوا احسن من مهن واحد اخرين في هذا السميت. الدور ديال المجلس هو انه ايضا يحارب المنافسه الغير الشريفه، وهذا الدور ديالنا ولكن بالمساعده ديالكم. الدور ديالنا هو اننا كاملين نمشيو، وهذا هو الامل ديالنا، اننا من بعد واحد السنوات اللي هي قليله نقدروا اننا نقولوا انه الموثقين الرباط بحول الله، الموثقين الرباط قدروا انهم يكونوا عندهم واحد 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 ايش ما مشات مشى مشى خاني التعبير، ولكن يكون عندهم واحد لحمه الطريقه ديالهم اللي كنيزهم. وثانيا كون اون طونك جوريست اللي قادرين انهم يحلوا الاشكاليات ويمشيوا بعيد. قلت باش ما نطولش كثير ان هذا هو التوجه ديال المجلس، والمجلس راه ماشي فقط الاعضاء ديالو بوحدو اللي يمكن على هذا الشيء، كنظن الباب مفتوح للجميع لاي مبادره شخصيه كيف ما كانت باش يمكن انه الناس نتعاونوا جميع اننا نحققوا ذاك الاهداف اللي بغيناها كاملين. قبل ما نعطي الكلمه لباقي المتدخلين بغيت نتوجه بالشكر
الأستاذة سعاد حراجي اللي ساندنا في هذه المبادرة هذه، ولهذا نوع جديد من التكوينات اللي بدينا معها اليوم، ولكن غادي نمشيو أكثر إن شاء الله في تكوينات أخرى، يمكن يكونوا أون بريزونسيال من بعد. دابا اليوم كنديروا أ ديستونس، من نقدر نكونوا نديروهم أون بريزونسيال باش تعطينا الآليات أننا نتحكموا أكثر في تسيير المكاتب ديالنا. كثرها وكنقول بأنه اليوم عندك أن سيغمون، أن نوفو سيغمون اللي هما لي نوتير اللي عندهم بوكو دو دوموند، حتى هما أون طونك شيف دو تخوا عندهم بوكو دو دوموند، بوكو دو ديفيكولتي. اللي مطلوب منك أنه شويه ديال ساعات الصدر إن شاء الله باش نجاوبوا على الماكسيموم. بيان سور ما نجاوبوش على كل شيء، ولكن نحاولوا نجاوبوا على الماكسيموم ديال الأسئلة. كنتوجه بالشكر ايضا للاستاذ سعاد الشريف الادريسي اللي كنحيي في هذه المبادره هذه، واللي قامت بمجهود كبير باش انه استطعنا اننا، لانه ما تقولش بانه هذا التكوين اليوم راه عاد درناه مع العشيه باش كان مع السته، راه كان عمل وكان اشتغال من قبل، وكان ديال لاجين غير اللي كيدير لافون بزاف. كتسمعوني اللي غترافقنا في هذا الويبينار، واللي غادي يتكلف بقراءه لي كيسيون ديالكم، لي كيسيون ديالكم ولي كومونتير ديالكم، باش نحاولوا ما امكن، اقول ما امكن، ماشي اون با تو دير، مي اون غادير لو بون لو جو دوموندري با شي حاجه اللي هي امبوسيبل، مي ما امكن ان نحاولوا نجاوبوا على الاسئله، علما انه هذه غير يمكن حلقه اولى، من بعد غادي يكونوا دوطخ ويبينير اي دوطخ فورماسيون كي فون سويف. باش ما نقبضش الكلمه اكثر، كنعطي الكلمه للاستاذ سعاد الشريف الادريسي باش تفتح هذا اللقاء. شكرا لكم. شكرا سيد الرئيس. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذه المنصه الالكترونيه والتي من خلالها ارفع المجلس الجهوي الموسيقي الرباط انه ياخذ واحد التجربه جديده، تجربه اللي من خلالها غادي يتكلم معكم بطريقه الكترونيه اللي فرضت علينا هذه الازمه الوبائيه، وثانيا تجربه جديده لانه غادي يخوض واحد الموضوع، واحد نقاش جديد اللي نتمنى انه يلقى صدى عندكم وتكونوا اذان صاغيه. كيف ما تنعرفوا ان المجلس الجهوي الموسيقي بالرباط في العاده انه تقوم بتكوينات في المجال العملي والعلمي ديال الموسيقى، واللي الهدف منها هو يكون عند هذا الاخير تكوين مستمر. الا اننا اليوم غادي نتكلموا على الموسيقى، واللي غادي اللي تنقول الموسيقى تنقول موسيقى الشخص، هذاك الموسيقى الانسان اللي تعيش بوحدو في المكتب ديالو بتحديات وبمشاكل وبصعوبات، واللي تيتعرض للانتكاسات، واللي خاص تكون واحد خاص المجلس الجهوي مع ينصير معاه، هو خاص يكون واحد كيف ما كنقولوا واحد ضبط اللي ممكن تداو به هذه المشاكل كلها. فكيف ما قلت ممكن انا نكون موثق، ممكن يكون عندي صفة ويكون عندي مكتب أحسن موقع، ويكون عندي هذا المكتب مجهز بأحسن تجهيزات، ويكون عندي أحسن وأفضل المساعدين، يكون عندي خبرة، يكون عندي كفاءة، يكون عندي هذا الشيء كله، هذه كلها إمكانيات مهمة. ولكن إذا كنت مستقر القدرات الذاتية ومهارات شخصية اللي تخليني أنني نوظف هذه الإمكانيات هذه بطريقة صحيحة، سيكون عندي خلل، سيكون عندي خلل في التدبير، خلل كبير، خلل في الإدارة، خلل في إدارة الأزمات الدولية، خلل في إدارة الوقت، وخلل في كل على كل على كل المجالات وكل الميادين. بالتالي النتيجة أشنو هي؟ سيكون ستريس، تعب، أخطاء ومشاكل نحن في غنى عنها. للأسف الشديد هذه المهارات وهذه القدرات ما تلقيناهاش في المدارس،
ما تلقيناهاش في الجامعات، ما تلقيناهاش خلال التمرين ديالنا ولا خلال الممارسة اليومية ديالنا في المكاتب ديالنا. ممكن نراكم تجارب، ممكن نستافدوا من أخطاء، ولكن تبقى هذه مسائل عشوائية، يعني غير مدروسة، وما كاينش خطة عمل اللي تخلينا نخرجوا من هذا النفق. فالأبحاث والدراسات اليوم العلمية والعملية أكدت أن الموارد المادية هي غير كافية، وأن العنصر البشري خصنا نستثمروا فيه. وخير دليل على ذلك هو هذه الفترة ديال الحظر الصحي اللي عشناها دابا، واللي توقفت فيها الحركة وتوقفت فيها جميع الإمكانيات المادية، وبقى العنصر الوحيد هو العنصر البشري اللي تيشتغل من البيت ديالو بإمكانيات البسيطة ديالو وتيسير العالم. وبما أننا نصادف هذه الفترة ديال ما بعد الحجر الصحي، اخترنا هذا الموضوع أولا لأنه موضوع جديد. موضوع الحجر الصحي جانا مسألة جاتنا على غفلة، يعني ما كناش محضرين لها، ما كناش مجهزين لها، ما كناش مهيئين. شي حاجة جات على غفلة وكان خصنا احنا نتعاملوا معاها، فاختارينا هذا الموضوع، هذا الحجر الصحي اللي كل واحد فينا تصرف معاه بطريقته، كاين اللي استفاد وجعل منه فرصة أنه يطور نفسه وأنه يرتب الأوراق دياله والأولويات دياله، كاين اللي ما دار والو، اعتبر هذا الحجر الصحي مجرد قرار حكومي، قالوا لنا دخلوا لديوركم، دخلنا من بعد قالوا لنا خرجوا، حنا غنخرجوا. يعني كيف ما دخل هذا الحجر كيف ما خرج، ما كاينش تغيير. وكاين واحد النوع اخر اللي صعيب، اللي باقي الان باقي اللي كونفيني، باقي ما باغيش يخرج المكتب ديالو وباقي في الدار ديالو، اللي كيقول ان الوباء مازال كاين، اللي كيتاخذوا كعذر، كنهضر على الموثقين، كيتاخذوا كعذر وكيقول بان هانا كاع خرج، هانا مشيت للمكتب، يبقى ديفيزيبيليتي، يبقى ما كاين والو، ممكن ما يدار بقى جالس في بيرو. اللهم نتفادى هذا الوباء ونبقى جالس في الدار. في الحقيقة هذا اللقاء هو ماشي باش نصدروا أحكام على شي حد، وماشي باش نعطيو مواعظ، بقدر ما هو دعوة لكل واحد فينا أنه يعرف مكان القوة فيه ويحاول يطورها، ونقط الضعف ديالو ويحاول يشتغل عليها ويستدعها. ومعنا لسيت هذا الضوء الكوتش سناء حوراجي، اكزيكيتيف كوتش، فورماتريس، كونسلتانت اون افيكاسيتي بروفيسيونيل اي كوندويت دو شانجمون، افيك 18 ans d'expérience اي انسينيانت يونيفرسيتير. كنشكروها انها لبست الدعوه ديالنا وانها خدمات معنا هذا الموضوع من رمضان، حنا خدامين فيه، يعني في وقت الكونفينمون وحنا خدامين فيه، حنا تنطوروا فيه، حنا تنحاولوا ان هذا الموضوع نلبسوه لباس ديال الموثق وديال التوثيق وديال المهنه ديالنا. الله يحفظكم ويحفظنا جميعا. تفضلي مدام سناء. Merci, Ustada Souad. Bonjour à tous. Je suis ravie d'être parmi la communauté des notaires, notamment le conseil régional des notaires de Rabat, Mejlis Jihawil, Mokawilin, Brebat. Je vous remercie pour votre invitation. Aujourd'hui, je vous retrouve avec plaisir pour discuter d'un thème d'actualité qui est le post-confinement. Mabad Hajr Sehi. Comment préparer son retour au travail? Donc, on va discuter ensemble. Comment bien manager le retour au travail après le confinement. يعني ما بعد الحجر الصحي كيفاش يمكن لنا نديروا واحد الاداره محكمه والعوده للعمل بشكل طبيعي. مع هذا الحجر الصحي ومع هذه الجائحه كيف ما نشرحوا لي كوليغ افون، شكون فينا اللي راجع نفسه وراجع اسلوبه في الحياه كيف كان وكيف بغاه مستقبلا؟ واش فعلا الاولويات في الحياه تغيرت؟ اليوم حنا كنعيشوا لو بوست كونفينمون سا سي سور، ودوزنا بليزيور سيمين فوار بليزيور موا اون كونفينمون. وباش الامور تدوز احسن حل غادي نتكلموا على نقط مهمه اللي غادي تساعدنا على اننا نواكبوا هذه المرحله.
يعني العودة إلى العمل بشكل طبيعي. Et on va aborder certains points importants dans le webinaire, des points concernant le sujet. D'abord, nous aurons l'importance de se projeter, يعني أهمية التصور والتخيل. On va discuter également les nouvelles habitudes qu'il nous faudra prendre et surtout comment nous y préparer dès maintenant. يعني ما يمكنش نتعاملوا مع ما بعد الحجر الصحي بحال كيف ما تعاملنا مع لا بيريود ديال الحجر الصحي، يعني بطريقه عفويه، ليسي لي شوز سو ديغولي دو فاسون سبونتاني. خاص ولا بد ان بو دورغانيزاسيون، خاص ان بو دو بريباراسيون. غادي نشوفوا ايغالمون لامباكت ديال لو كونفينمون، يعني التاثير اللي كان علينا واللي غادي يكون علينا اوسي بارابور لو كونفينمون. غادي نتكلموا ايضا على لو غوتور او طرافاي. Pourquoi? Parce que كل واحد كيفاش كيعيش entre soulagement et inquiétude. On est différent. كل واحد كيفاش غادي يعيش هذا لو retour au travail. Et puis غادي نتكلموا également على le déconfinement progressif. Parce qu'on est en déconfinement progressif. À quoi on peut s'attendre au niveau du travail, au niveau professionnel, يعني شنو كينتظرنا. Et on va discuter également comment on peut retrouver de l'échange au sein des équipes. L'ensemble de l'échelle, comme a dit le professeur Souad, ce qui est la clé d'un retour réussi. Il est brillant, l'aude de l'amel, tout comme Tariq Najiha, même cet élément de l'ensemble de l'échelle, c'est un travail énormément. Comme a dit le professeur Souad, on peut être équipé techniquement de façon parfaite, mais c'est l'élément humain, le capital humain, c'est un travail de l'échelle. Et on va discuter de l'organisation comme une bonne habitude à garder avec le confinement. Et à la fin, on va aborder quelques conseils pour retrouver le rythme du travail. Donc, il faut qu'il y ait un stiknaf, un iqa' ou un tir de l'amal, tariqa adi. Voilà. Donc, juste pour vous présenter un peu globalement les points dont on va discuter à le webinaire où je suis ravie, en tout cas, de retrouver la communauté des notaires de Medina Tarribat. Iden, awal nokta. اللي غادي نتكلموا عليها هي لامبورطونس دو سو بروجيتي، يعني اهميه التصور والتخيل. سو بروجيتي بوركوا؟ باسكو اون بو ريسونتير دو لانغواس فاس ا لانكوني، مي il s'agit tout de même d'une stabilisation. هاد لو روتور او ترافاي، هاد لو بوست كونفينمون نوعيه من الاستقرار كون ميم. il s'agit d'un retour à un schéma de vie normal. C'est une situation plutôt stable, on va dire. Avant, les trois derniers mois quand même, on a une situation d'instabilité. Donc, relativement, le retour au travail, ça marque un retour à la stabilité, un retour à la parce qu'il faut se mettre dans la peau des notaires qui vont reprendre, il faut se mettre dans la peau des clients, il faut se mettre dans la peau des équipes les khdamin ma'ak. Alors, c'est très simple. Pendant le confinement, on a tous été confrontés à la situation assez stressante quand même. Tout drôle, les repères, diaoulna. Ce qui a été un peu difficile, et ça, ça a été général. Pas que pour les notaires, pas que pour les Marocains, mais pour les habitants du monde entier. Donc, c'était une situation de force majeure. Je n'ai une situation un peu stressante, tout drôle les repères, ce qui a été un peu difficile. Kulwahed fina kanando un rythme, kulwahed fina kanando les rituels de le travail dialou par rapport au travail, par rapport à la vie généralement. Et après, ben j'ai le confinement. Donc avec le changement de rythme radical, il peut déclencher un stress, il peut déclencher une fatigue, il peut déclencher même une dépression. Donc il faut pas avoir honte de ça. Moi, pourquoi je vous parle de ça? Pour vous dire que la situation, d'abord, c'est une situation normale et c'est une situation si vous êtes concerné, vous n'êtes pas le seul. Quel est Radi Gouli? Quel est Radi Gouli? Anna Radi Lqa, une difficulté pour se projeter. Quel Gouli ya khsak tkhayel khsak tsawar? Anna Asana, j'ai une difficulté aujourd'hui en tant que notaire pour se projeter. Radi Njaoubou, Radi Ngoulou, oui. C'est tout à fait normal. On parlait tout à l'heure au Sede Souad, les personnes qui s'inquiètent, etc. Il y a certaines personnes, c'est tout à fait normal.
باش يقول لي انا هذا التصور اللي بغيتيني جو فولي كو جو مو بروجيت جي دو مال ا مو بروجيتي ولكن علاش il va trouver de la difficulté. Parce que pendant le confinement, on peut développer des signes de stress, ou de l'anxiété, ou une dépression. Pendant le confinement, ils ont développé des troubles de sommeil, qui ont l'insomnie, alors complètement, le sommeil, qui ont des troubles d'appétit, qu'il a eu des difficultés à gérer les émotions d'elle, qui ont eu des idées noires pendant le confinement. Qu'il y a un manque de motivation, qu'il y a un trouble de l'humeur, qu'il est pendant le confinement, il a eu une incapacité à travailler, qu'il même il a abandonné pendant le confinement. Pourquoi? Tout simplement parce que j'étais une situation qui n'est pas normale. Et qu'est-ce qui s'est passé pendant le confinement? L'alimentation, il y avait un manque de fer, un manque de magnésium. Il y avait aussi un manque de sérotonine. Vous savez, il y a les hormones du bonheur, notamment la sérotonine, la dopamine. Et pendant le confinement, il y avait un manque de sérotonine. Vous avez dit par rapport au manque de soleil, donc on était confinés, il y avait un stress, il y avait une mauvaise alimentation. C'est ce qui va faire que on a un manque de la sérotonine et l'hormone de le bonheur. On a aussi, pendant le confinement, un manque de la dopamine. Dopamine, comment on l'a? On l'a avec le sommeil. On a un bon sommeil et quand on fait du sport. Pendant le confinement. Donc, les hormones du bonheur et du plaisir, le résultat, des troubles de l'humeur, une dépression, des troubles de concentration, des troubles de sommeil. Pourquoi encore certaines personnes régulient une difficulté de me projeter? Même si je me projette, parce que certainement, ils vont attendre la fin du confinement en sombrant dans une sorte de tristesse, de dépression, voire même d'échec. Ou qui sait, il y a le déconfinement. D'ailleurs, dans la troisième vague, il y a le déconfinement. Et généralement, quand on stresse, quand le stress, ce qu'il faut retenir, c'est que l'être humain, il réagit immeuble à lutte et immeuble à fuite. Quand on est en situation stressante, où on va lutter pour se débattre, pour rester en vie face à une situation dangereuse, où là, on va être dans la fuite. Donc, en confinement, on va plutôt opter pour la fuite. Sauf que, la fuite, comment elle va se faire? Ce n'est pas possible. On est en confinement. Donc, du coup, au lieu de fuir, on va se cacher. On va se cacher derrière des addictions. On va se cacher derrière les écrans de télé. On va se cacher derrière le téléphone, les réseaux sociaux. On va se cacher derrière Netflix en regardant des films. On va se cacher derrière les sucreries. Je vais commencer à procrastiner. La procrastination, il y a je vais faire l'amal de l'yom, il arrête. Là, je vais faire l'amal de l'yom, il arrête. Sauf que, quand on a fait le confinement, je suis en confinement, j'ai tout le temps devant moi. Ça ne presse pas. Et plus la date s'approche, plus je stresse. Plus je ressens de l'incertitude. Moi, j'ai une crainte. Qu'est-ce qu'il va devenir de moi? Et tous les êtres humains ont eu de la façon de penser. C'est pour ça que moi, je vous explique pour vous rassurer. Comme elle dit, la tabia, il y a tous les êtres humains sur la planète. Qu'est-ce qu'il va devenir de moi? Qu'est-ce qui va devenir de ma famille? Ashraitra l'humanité, kulla, entière. J'ai peur pour mes enfants. J'ai peur pour leur scolarité. Et tout cela génère encore plus de stress pour moi. J'ai peur pour moi, le confinement. J'ai peur pour mes parents qui sont âgés et fragiles. J'ai peur pour ma famille, pour leur santé. Et tout ça, ça génère beaucoup de stress et d'anxiété, des émotions kullum. Ça peut nous dépasser. Et généralement, ça nous dépasse. Donc, avec tout ce qui vient de se passer, le confinement, je me sens perdue. Et c'est tout à fait normal. Je ne sais plus quoi faire. Elle est parce que quand on dort à droite et à gauche, les gens autour de moi, ils paniquent. Et qui est-ce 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 q
كنعيط على شي واحد بغيه يواسيني إل مي رومونت المورال كنلقاه حتى هو اكثر مني. دونك هذيك لا بانيك اوسي مع لي ميديا، لي ميديا ils ont rajouté لي ريزو سوسيو، حنا جالسين اون كونفينمون مقابلينهم افيك لي موفيز نوفيل. دونك تو سا سا جينير واحد لو ستريس لي بوندون هاد لي 3 موا اون لا اون ماغازين. Un stress, une fatigue, une dépression, une peur, un sentiment d'échec. Tout ça, c'est pour vous dire que on a traversé pendant les 3 mois, ce n'est pas facile du tout. Donc, au meilleur des cas, je ne généralise pas, je parle juste des personnes qui ont eu du mal, parce que je vais vous dire qu'il y a des exceptions aussi. Au meilleur des cas, on va se dire, j'ai surmonté le confinement. Et c'est ce qui s'est passé. Ah ouais, alhamdoulilah, on a profité du confinement, oui. Mais plus important encore, wesh, on a préparé le post-confinement. C'est le plus important et le plus difficile. Wesh, nous, j'utilise le post-confinement. Mais, بعد الحجر الصحي. Parce que les 3 mois du confinement, dazou, rapidement. Moi, je vous explique tout ça pour vous démontrer ce que vous ramenez comme bagage avec vous après le confinement. Had les détails cool ou les traits par rapport au confinement. Je vous présente le bagage que j'ai avec moi quand j'ai fait le post-confinement. C'est le bagage que j'ai avec les équipes d'aujourd'hui. C'est le bagage que j'ai avec les clients. C'est le bagage que j'ai avec tous les Marocains aujourd'hui. Je prends l'exemple du Marocain parce qu'on est au Maroc et je suis Marocaine. Donc, quand ça date, je n'ai la question que nous devons donc, je n'ai pas besoin des nouvelles habitudes et les jadida, que nous devons surtout, comment nous y préparer dès maintenant. On est en post-confinement, mais on est le bidet de le post-confinement. Donc, je pense que la date que vous avez choisie, le conseil régional, les notaires, c'est une très bonne date. Parce que, comme je l'ai dit tout à l'heure, il y a une libre, il y a une trouve, il y a un déconfinement progressif. Donc, c'est une bonne date. Aujourd'hui, vous n'êtes pas en retard. Aujourd'hui, pour les personnes qui ont fait le webinaire et qui auront le plaisir de nous voir après, parce que ça va s'enregistrer, je pense, je vous mets les nouvelles habitudes que je peux préparer dès maintenant. Ce qu'il faut savoir, c'est que le retour au travail aujourd'hui, c'est un retour les radicaux mais bien soulagement ou inquiétude. Ça veut dire que radicaux farqin en deux équipes. Qu'est la première équipe les radicaux soulagés et qu'est une deuxième équipe les radicaux vraiment très inquiets. Qu'ils réconfortent farhan, rajal le khdma ou rajal le rythme normal. Ou qu'il est très inquiet et il ne sait pas comment il faut se comporter. Et encore une fois, tout ça, c'est tout à fait normal. Alesh. Parce que certains, ils ont vécu le confinement, elle, une opportunité. J'ai tout le monde ça. Pour passer plus de temps en famille, profiter de ses proches. Les Amour Madouz, assez de temps, les Amour Madouz, ses parents, les Amour Madouz, déjà, il s'est retrouvé tout seul. Et donc, Hedou, ça va être beaucoup plus dans l'inquiétude. Qui voulait qu'on ouvre un rythme de vie. Est-ce que j'ai vraiment envie de reprendre avec l'ancien rythme? Qui est la deuxième catégorie, qui sont impatients et qui sont contents de reprendre le travail. Parce que l'être humain, il est fait comme ça, de façon active, et surtout les personnes très actives, ou le fait le rythme, ou les cachets, je vous prie toujours, mais qui sont vraiment très bien. Et bien, qui voulait que moi j'attends avec impatience une tonne d'argent le rythme. Et puis c'est vrai que moi je parle des Marocains généralement et puis aussi des notaires, nous avons une responsabilité sociale, une responsabilité ijtimaï. Elle a tout à l'heure souhaité ou akdat عليها, elle a monsieur le président aussi, une responsabilité ijtimaï envers l'intérêt commun de la société, envers notre pays, le Maroc, pour faire avancer l'économie. Donc nous on fait partie d'une boucle les kansnaou hatta hiya pour qu'elle reprenne pour faire avancer l'économie. Et donc, pour revenir au point d'hier tout à l'heure, d'hier les deux équipes, ils vont être soulagés et d'autres, ils vont être vraiment inquiets. Donc certains, ils vont retrouver avec grande joie, ils vont être très contents, ils vont retrouver l'espace physique de leur bureau, ils vont retrouver les dossiers, ils vont retrouver les rituels de l'entreprise, leur journée de travail, et ils vont être très contents. Et pour d'autres, ils vont regretter, limite, vraiment, ils vont regretter avec la période du confinement. Et à la reprise, ils auront finalement envie de trouver un nouvel équilibre de vie. Ça, ça peut être les notaires qui sont des collègues, comme ça peut être les équipes d'Yelcom. Donc, prenez ça en considération, qu'il y a des gens qui vont être très contents
et qu'il y en a d'autres qui vont limite regretter le confinement. Et en reprenant le travail, Raïgoulouk, Maharasso, je ne vois plus la vie comme avant. Un nouvel équilibre. Amélia ou Charcia, globalement. Hena, Finradi, Nahoudon Tarho, sous elle, les Tarhna tout à l'heure au début. Chkoun, final les Raja Nefso, Chkoun, final les Raja Ousloubouf le Hayat, Kif Ken, ou Kif Brah Moustakbel. Le déconfinement progressif, les Hena Ken Aïchou Deva, aujourd'hui, c'est un déconfinement antidrigi. À quoi on peut s'attendre au travail? C'est-à-dire, quand vous allez reprendre le travail, il est clair que la période de confinement qui fait tout à l'heure, elle a fragilisé des personnes. Ça, c'est sûr. Qu'il y a d'autres personnes qui ont à quoi? Des leçons. Mais ce qui est sûr, c'est que la période du confinement, elle a fragilisé plusieurs entreprises ou plusieurs secteurs. Maintenant, l'immobilier. Et d'autres secteurs qui devront en urgence se mettre à la recompter leur chiffre d'affaires. C'est-à-dire, là, vous n'êtes pas les seuls concernés. Le Maroc entier, le monde entier est concerné par cette crise. C'est une crise économique, certes, mais pour moi, pour reprendre un peu et reconquérir leur chiffre d'affaires. Il n'est jamais trop tard. Mais la reprise, elle devra être envisagée comme une phase de reconstruction des équipes. If Magal, Cédra et Soutal. Elle a de la reprise, comme une phase pour reconstruire mes équipes avant de leur imposer des objectifs. Quand il va reprendre l'étude, avec une équipe, peu importe le nombre de personnes, avec une petite ou une grande équipe, avant d'imposer les objectifs, avant de reconstruire l'économie, c'est une responsabilité. Faut que nos épaules, il faut reconstruire les équipes. Les reconstruire pourquoi? Parce que je vous ai dit tout à l'heure ce qu'ils ont vécu. Le confinement. Et les reconstruire pourquoi? Parce que forcément, il faut qu'on reconstruise aussi l'économie, il faut qu'on participe à la reconstruction de l'économie marocaine. Les gens qui vont reprendre, deux cas de figure. La reprise du travail. Moi, je vous parle des équipes, des clients, de toutes les personnes qui ont dit vous en faites partie. Donc, quand je vous donne des exemples, alors vous en faites partie. Deux cas de figure pour les gens qui reprennent. Quel les ratelqaa gère un burn-out avant ou quel les gère un burn-out après. Le burn-out, c'est une situation psychologique au niveau professionnel. C'est une situation de rupture, de non-retour. Une dépression, il n'a plus envie de faire quoi que ce soit. Ou ils vont abandonner. Ça, c'est une dépression. C'est vraiment très élevé, à tel point qu'il abandonne tout. On peut abandonner le khidma diali, il peut même abandonner sa famille, il abandonne tout. Donc, malheureusement, c'est une situation qu'on tolérera quand on ne gère pas bien son stress, quand on ne gère pas bien son hygiène de vie. Donc, comment vous expliquer que certaines personnes, c'est-à-dire le confinement, comme une occasion. Ils ont eu l'occasion de profiter de le confinement. C'est des gens qui ont en burn-out. Donc, l'hygiène de confinement, ils ont trouvé l'occasion de chercher le compteur à zéro. Et pendant le confinement, ils ont retrouvé le rythme plus convenable pour eux. Du coup, ils en ont profité, chercher les compteurs à zéro, d'aller le miroir face à eux, une auto-évaluation, moi, dans tout ça. Qu'est-ce que j'ai bien fait? Qu'est-ce que j'aurais pu mieux faire? Donc, où j'ai tout, allez, gagne-toi avec le confinement. Qu'il y ait une deuxième partie à ce moment-là. Il y a un deuxième cas de figure. Vous allez me dire, il y a certaines personnes qui peuvent ressentir une dépression juste avant la reprise du travail. C'est-à-dire, qu'est-ce que vous voulez, le rythme normal, mais qu'il y a des personnes qui ont la dépression. Si vous en faites partie et si vous faites partie des gens les mal à la reprise du travail ou le post-confinement une dépression, c'est des personnes généralement elles ne se sont pas reposées pendant le confinement.
pendant le confinement et qui le réalisent la reprise du travail. Mais des responsabilités, ils ont stressé, ils réalisent la reprise du travail et donc ils réalisent qu'ils ne se sont pas reposés. Donc, à la reprise, ils ont une sorte de dépression. Ou aide le sentiment, si j'ai un conseil pour ce genre de personnes, c'est une sorte de remise en question. C'est une confrontation mais à le réel qui nous fait peur. Une fois on est confronté mais à le réel, on a peur. Et donc, pour moi, il faut repenser son organisation et sa façon de travailler. Il faut la repenser. Il faut la revoir. L'organisation d'elle au quotidien, il faut la repenser. D'une autre façon, il faut s'accorder du temps. Il faut prioriser ses objectifs. C'est des priorités. Mais c'est bien qu'on ait des objectifs dans la vie. Mais même que objectifs tous d'un seul coup, ou tu ne peux pas vouloir les atteindre tout le monde en même temps. Dans la vie, il faut prioriser. On est des êtres humains, on a une certaine énergie, donc c'est de la priorité dans la vie. Aulawiyat dialek dans la vie. On a la vie personnelle, la vie professionnelle, parce que pour moi, c'est pareil. On ne peut pas les dissocier. Donc, je m'accorde du temps, je chauffe ma façon de travailler. Quand je trouve l'organisation d'Yali, ou quand on a appelé Aulawiyat des choses Hayati. Ça peut être Aulawiyat qui est l'étude, ça peut être Aulawiyat qui a la famille, ça peut être Aulawiyat qui est un tas en tant que personne. Ça ne me dérange pas du tout. Et c'est pour ça qu'il faut retrouver de l'échange au sein de l'équipe. C'est une clé, il y a un retour réussi. Quand tu retournes l'étude, il faut retrouver l'échange avec l'équipe. Ne soyez pas tenté par l'exigence de la performance. Le café. Ne me dites pas, quand je vais reprendre le travail, ma tâche, le piège, Diel, yalla, il faut la performance. L'être humain n'est pas une machine. Et ne cherchez pas non plus la sérénité. Rahenefsia. Ne tombez pas dans ce piège. Qui ira détacher la performance? Allez, on va rattraper les 3 mois. Allez, yalla, je me relâche. Il va demander, mais les équipes Diel, double effort, triple effort. Non, ça fonctionne pas comme ça. On n'est pas une machine. Ou m'attache le piège, bien, je recherche la sérénité, je recherche raha nafsiya. Non. La clé serait de combiner et la performance et la sérénité. Parce que les gîtes à outre raha nafsiya, gîtes à. Donc, l'idéal et la clé, c'est de combiner performance et sérénité. Comme tu sais, il y a 3 types de managers. Quand je parle de manager, je parle de vous, les notaires. Parce que pour moi, les notaires, c'est des managers. Pourquoi je dis ça? Parce que vous avez une affaire à gérer. Avant tout, vous êtes des notaires, vous êtes des juristes. Ou à l'équipe, on dit une affaire à gérer. On dit une entreprise, on dit une équipe. Donc, je suis un manager également. Comme tu sais, il y a 3 types de managers. Et cette nocta du manager ou notaire, je reviens tout à l'heure et je vais en parler, on a fait qu'en plus de détails. Donc, on a dit qu'il y a 3 types de manager. Par rapport à le retour au travail, il y a une classe les comportements qu'on va observer. Le premier, ça va être le manager, les NRDNSMI et le manager agressif. Pourquoi? C'est le manager ou le notaire qui va rentrer avec l'étude. Et genre, il va leur dire, c'est fini les vacances. Comme si les gens étaient en vacances. Parce que pour lui, donc les 3 mois de confinement, c'est fini les vacances. Le management, pour moi, il fait preuve d'une violence verbale et symbolique. Il y a mais qui coule, la violence quand même. L'unf. Mais c'est fini les vacances, tu ne peux pas savoir ce qui se passe avec les autres tant que les équipes, comment tu les as récupérées. Donc, tu ne peux pas exiger les équipes d'Yelk de rattraper les 3 mois de retard. Non, ça c'est impossible. Et il va récupérer donc les 3 mois, il va être exigeant, mais les équipes, il se trompe. Allez, parce que chacun de nous, comme je l'ai dit tout à l'heure, aura vécu le confinement différemment. Il aura été plus difficile pour certains que pour d'autres. Et du coup, avec le notaire ou le manager, les
il va, donc le premier cas, il va être dans l'agressivité. C'est un manager qui ne pense qu'à la performance. Et ce type de management, ce que je peux vous assurer, c'est que ça va créer de la colère, ça va casser la valeur, via l'étude que l'équipe a nous, et ça va casser surtout la sérénité. Et ça va tout simplement engendrer une perte de confiance. Il est qu'un ticket comme ça dans les équipes bien qu'un homme rattrape les 3 mois. Ou j'ai tu as opté pour être le premier style. Bien, c'est fini les vacances, on va rattraper les 3 mois. Ça va être une sorte de, qui m'a dit tout à l'heure, une violence verbale. Ou symbolique, ramzi. Voilà, les équipes risquent de ne pas l'apprécier. Ou je vais te la colère. Ou je vais la sérénité. Ou une perte de confiance. Une perte de confiance fâche. D'abord, une perte de confiance fait comme ça, en tant que manager. Et la personne, elle peut même perdre confiance en elle. Et je peux perdre confiance, l'étude coule. Ça, c'est le premier cas de figure. Le deuxième cas de figure, le deuxième manager, c'est celui qui va reprendre. Bon, là, le confinement, et il va reprendre, il va être dans le déni. Le déni, il y a l'imkar. Comme si de rien n'était. Il va être dans l'évitement. Et donc, il fait ma qu'il qarasse devant une situation difficile, qu'il t'harrab. Ou là, qu'il dit, il fait la t'hajam. C'est une sorte de réaction au stress. Sauf que, le manager qui va choisir le déni, le deuxième cas de figure, où il a dit, il faut une corde la situation comme si de rien n'était, il dit, il fait la t'hajam. Il va passer pour quelqu'un qui ne sait pas gérer les problèmes. Mais s'il va passer pour quelqu'un qui ne sait pas gérer les problèmes, elle personnellement, c'est quelqu'un qui ne sait pas gérer les problèmes. Il est incapable de générer du soutien. Yani, l'équipe sur qui on peut compter, qui quelqu'un sur qui on peut pas compter. Parce qu'on a le complètement ou qui le week-end. Bonjour, ça va? Non, on ne peut pas se comporter comme ça. Nif le premier cas de figure, l'agressif, où on va attaquer. Nif le deuxième cas de figure, où on va jouer le déni. Le troisième cas de figure que moi je cautionne, c'est un type de manager, le manager courageux. Un notaire, pourquoi? Parce que c'est un notaire et un manager courageux qui va inviter au sense-making, qui va opter pour le sense-making. Le sense, ça veut dire le sense, c'est le sense-making, halagna, radiata il-mehna, raisna il-mehna, raisna wahed il-mehna, raisna wahed il-mehna, hayadjan. Il va travailler sur le sense-making, radi hawli yata wahed il-mehna, la situation li aisha sur place. L'idée, un manager courageux. L'idée, le troisième cas de figure que moi j'encourage, il y a le notaire courageux, le post-confinement, quand il va reprendre. L'idée, c'est qu'avant de reprendre la course quotidienne, parce que la course quotidienne, il faut prendre le temps pour se retrouver collectivement. Yani, collectivement, l'équipe, on a toujours constitué une équipe, parce que vous savez que vous passez plus de temps au travail qu'à la maison. Et que moi, j'ai toujours dit qu'au niveau du travail, c'est un second foyer, c'est une seconde famille. Donc, je vais retrouver ma seconde famille. Et l'idée, il y a un temps pour partager ce qui s'est passé pour chacun. Yani, tout le monde a vécu quelque chose de difficile, mal confiné. Tout le monde l'a vécu, sans exception. Y compris le notaire. Tiens, ça, en tant que notaire, acheter quelque chose de difficile. Une équipe, c'est comme une famille. Donc, l'enjeu, ça serait que chacun puisse exprimer son histoire singulière de confinement. Ça veut dire, on se retrouve autour d'une table où le confinement, comment il l'a vécu, qui fait avec le confinement, une histoire singulière, propre à lui. Qu'il est le confinement avec l'idée, qu'il est le confinement avec l'idée, qu'il est le confinement bouchdo. Ça, c'est encore plus difficile. Qu'il les hache le confinement de façon stressée ou qu'il les hache de façon agréable. Donc, l'enjeu,
serait que chacun puisse exprimer son histoire. Et déjà, ça permet de se sentir moins lourd. Donc, on va vider son sac. Ce qu'il a vécu, ce qu'il a senti, on se sent déjà soulagé. Et le deuxième enjeu, c'est que ça nous permet, en tout cas vous, en tant que notaire, de comprendre ce avec quoi chacun revient. Donc, quand tu les arves, tout le monde a une étude, et je nous ai dit, sur le sac à dos. Vous vous rappelez au début, je vous ai dit, au début de ce webinaire, qu'est-ce qu'on va ramener de notre bagage, le sac à dos? Et je vous ai dit que c'est tout à fait normal. On ne doit pas être dans le jugement. Donc, les quêtes directes de la séance, ce n'est pas une perte, je vous assure, ce n'est pas une perte de temps. Du café, du thé, mais ça fait le MN, partagez avec nous comment vous avez vécu avec le confinement. Est-ce que c'est une période que tu as appréciée ou pas? Que tu n'as pas apprécié. Donc, ça te permet, ça, en tant que notaire, que tu saches tout le monde le sac à dos. Et ça te permet aussi de mieux comprendre les émotions et les réactions à venir de chacun. Donc, tu sais ce que tu as fait, ou tu sais à quoi t'attends. Tu te dis, je suis en train de telle ou telle personne. Donc, au moins, je suis plus ouvert, j'écoute les personnes, tu vois, ils m'écoutent, on partage des informations, tu sais aussi, je ne suis pas en train de telle ou telle personne. Donc, c'est très simple, comme j'ai dit, on s'installe, on discute, on analyse la situation, qu'est-ce qui leur a manqué pendant le confinement. Ça vous permet, vous, en tant que notaire, de situer l'importance. Qui sont importants. Et les clients, les clients, qu'est-ce qui t'a manqué. Et puis, aussi, est-ce qu'ils ont réfléchi à une meilleure méthode de gestion de votre quotidien. Pendant le confinement, comment on peut mieux gérer. Comment on peut mieux s'organiser. On a des idées. Chaque personne, autant que notaire, j'ai avec les idées d'elle. Oui, d'accord, c'est toi le chef, c'est toi le responsable, c'est toi le manager. Je suis avec une équipe live, le terrain, une équipe, on ne va pas se le cacher, qui est souvent en contact beaucoup plus que les notaires avec les clients. Une équipe qui se déplace à des administrations où les alphas beaucoup plus se sont arrivés le terrain. Donc, et les choses qui sont venues de eux, je ne sais pas. Je plus compétent, donc, il faut être convaincu que on est complémentaires. Vous allez me dire à quoi ça sert le sense making, pourquoi je vais le faire. Le sense making, il est un notaire courageux. Mais quand tu es un notaire agressif, mais c'est un notaire qui est dans le déni. Si tu optes et tu choisis pour la troisième catégorie, le notaire courageux, où je veux travailler sur le sense making, tu te dis, qu'est-ce qu'il y a avec le sense making? Je n'aurais dit. Avec le sense making, il diminue la détresse psychologique. Ainsi, la détresse psychologique, il y a le mehna nafsiya. Tout le monde finit, retrouve le mehna nafsiya. Que vous le reconnaissiez ou pas, tout le monde finit, tu peux dire, plus ou moins, avec le confinement, tu peux dire en mieux ou là en pire. Et bien, l'équipe d'elle qui est la détresse psychologique. Head le sense making, il diminue la détresse psychologique. Il diminue le stress et il augmente la motivation. L'équipe d'elle, qui est plus motivée. C'est un moteur de confiance et d'engagement. L'équipe d'elle, qui est la de sense making, ou d'elle, une séance d'écoute, et vous partagez entre vous, ou vous n'êtes pas obligé d'appliquer tout ce qu'ils vous disent. On dirait une idée globale. Il a, c'est un moteur de confiance et d'engagement. Il t'aise encore plus. Aujourd'hui, plus que jamais, vous avez besoin d'engagement de vos équipes. Les équipes les managers, en tout cas les notaires, ils ont tout à gagner. À prendre le temps pour donner du sens. Là, de la parenthèse dès le confinement. Attends, du sens, de la parenthèse du confinement. Nous, allez le sense making. Dire de la parenthèse comme une situation pour faire évoluer les choses. Donc, il ne faut pas hésiter. Aide de confinement, donc, même si le billet, c'est pas grave. Et enfin, le dernier point que je veux traiter avec vous,
c'est le point de l'organisation. Une bonne habitude à garder, mais le confinement. La reprise, elle demandera, elle a les dernières semaines, de faire preuve de souplesse. Morona. Aide la reprise. Le post-confinement, ça vous demande de la souplesse. Yanni, nukun, merin. Je dois être souple à tous les niveaux. Aide la reprise. Le post-confinement, elle va vous demander de vous montrer agile. Chneya, l'agilité. L'agilité, elle est très demandée aujourd'hui, surtout en 2020. Yanni, kankun, fkarbtarika mukhtalifa. Je sors du cadre. Tenken, out of the box. Ma kanbqash, profex. Il y a 20 ans, non. Aujourd'hui, tout le monde le sait et tout le monde est convaincu, il faut qu'on s'adapte. On s'est adapté avec le confinement, le confinement, c'est quelque chose de très grave. Le post-confinement, il faut encore s'adapter. Donc, le confinement, la reprise, elle va demander de la souplesse. Les notaires, nous souples. Elle va demander les notaires de se montrer agiles. Elle va demander les notaires de la réactivité. Yani, très réactif. Je ne peux plus me permettre un sujet ou un problème ou les choses à discuter pendant 3-4 jours à Adradel. Non, de la réactivité. Et elle va demander les notaires d'être capables de se projeter. Encore une fois, le début de la crise. Il faut improviser. Improvisation irtigel. Le début de la crise, tout le monde a improvisé. Mais chers les notaires, tous les Marocains et les habitants du monde entier, tous les pays du monde, ils ont improvisé. Ils étaient face à un virus inconnu. Donc, ils ont improvisé. Et bien, même aujourd'hui, le post-confinement, on va vous demander d'improviser. Ça veut dire quoi? Ça veut dire essayer des choses. Parce que aide le contexte, la posture idéale d'être un bon notaire. Et donc, si tu veux être un bon manager, c'est une posture d'être un notaire qui autorise la créativité. Ibda. Je une occasion à mes équipes, c'est un notaire qui accueille les idées et les propositions de ses équipes. Car toutes les demandes ou les suggestions qui sont fondées sur des réflexions pendant le confinement. Et suggestions à avec les équipes. Et pendant le confinement. Et si je devais vous donner des conseils, moi j'ai quelques conseils pour vous, pour retrouver le rythme du travail normal. Vous avez perdu le rythme le rythme du travail parce que on était tous pratiquement, on va dire, vous étiez en chômage partiel. Donc, j'essaie de retrouver les rituels quotidien et les horaires fixes, c'est-à-dire les enfants, avant la grande rentrée des classes, qui sont en vacances, mais quand on la rentrée des classes, et ben on les rituels, les jeux de rassoc, etc. Donc pareil, on est en post-confinement. Et je sais qu'il y en a plusieurs qui ont repris, ceux qui vont à peine reprendre, et ben essayez de mettre en place des rituels, reprenez peu à peu contact. Le domaine professionnel. C'est-à-dire, je reprends contact même à l'entreprise, à l'étude. Je visualise les tâches qui m'attendent au retour. La semaine prochaine, les dossiers qui sont l'anticipation, elle va alléger. Je suis comme avec le stress, il est comme je suis angoissé. Et enfin, ne vous mettez pas de pression. Ma comme la pression, le retour au travail. Et on doit tous, vous devez, et on doit passer par une phase de la réadaptation. Yani, tout simplement, avec la phase, avec tout ce qu'on est en train de vivre. Il y a des personnes qui vont céder à la petite crise qu'on vient de dépasser. Ils vont céder, yani, ils vont abandonner. Et moi, je leur demande de demander de l'accompagnement. Ne pas hésiter à être accompagné. Ne pas hésiter à être accompagné par la famille, par les proches, par même des spécialistes. Ça ne me dérange pas parce que c'est une situation, il faut se faire accompagner. Et je dois demander de l'aide. Si je suis du genre léger, abandonné, il ne faut pas hésiter à demander de l'aide les proches. Il ne faut pas hésiter à demander de l'aide les amis, la famille.
Et si vous sentez vraiment que vous avez besoin d'être accompagné par un spécialiste, aujourd'hui, les gens ils font appel à des psychologues. Et surtout, après le confinement, oui, n'hésitez pas à aller voir des médecins, des spécialistes qui peuvent vous accompagner. Il y a des gens qui vont céder à la petite crise ou ils vont profiter pour rebondir et pour préparer le post-confinement et se préparer dès maintenant. Et je sais qu'il y a des gens qui en ont profité parce que je suis en contact avec pas mal de secteurs, notamment même le secteur des notariats, mais d'autres secteurs aussi. Et je sais qu'il y a des notaires qui ont profité de ce confinement pour rebondir. Moi, la raison, je sais pas comment ils peuvent en profiter ou d'avoir comme une occasion. Et même avec la crise, même avec les problèmes qu'il y a, je peux vous confirmer de source sûre qu'il y a des notaires qui ont travaillé et qui ont réalisé des chiffres d'affaires. Je ne parle pas d'affaires. Mais comment? Ils ont travaillé sur eux-mêmes, tout simplement. Parce que le premier conseil que je vais vous conseiller, c'est de travailler d'abord sur soi-même. Comment je peux travailler sur moi-même? Le peut-être qu'ils m'aident à travailler, après, Inch'Allah, des formations en présentiel. Mais nous, en tant que formateurs, en tant que... Moi, je suis business coach, je suis dans le coaching exécutif, j'accompagne les professionnels comme vous. Nous, les webinaires, les formations, mais on ne peut rien faire de plus pour vous. Le travail le plus important qui va se faire, c'est le travail que vous allez faire sur vous-même. Vous êtes responsable de vous-même. Moi, en tout cas, personnellement, quand j'interviens avec la prise de conscience, il prend conscience de sa situation, ça me convient. Si une personne, elle prend conscience de sa situation, je suis très contente par la suite. Avec le changement, il vient de vous. Personne ne peut vous obliger à changer. Vous êtes le seul. Tu changes. Donc, comment? En travaillant sur soi-même, une auto-évaluation, une auto-analyse. À ce jour, je suis satisfait de mon travail. Est-ce que je suis satisfait de moi-même? Et puis, des résolutions. Des résolutions de nouvelles et des bonnes résolutions. Ainsi comme celle qu'on prend le début de chaque année. Chaque année, un nouvel an. À les résolutions que je vais prendre. Et bien, même après ce confinement, c'est une nouvelle vie qui s'offre à nous. Parce que tu as des nouvelles résolutions. La solution aussi, pour moi, ça serait de lâcher prise. Ne vous mettez pas la pression. Lâchez prise. Soyez dans l'accueil. Soyez dans l'acceptation. Acceptez la solution qui se présente. Acceptez plutôt la situation, je voulais dire, qui se présente. S'ouvrir à la possibilité de dépasser tout cela. Yani, se dire que avec le confinement, Inch'Allah, le post-confinement, si on est bien préparé, se libérer à la possibilité de laisser la situation s'ajuster toute seule. Il y a un éclat de goal, au monde, il faut être dans le lâcher-prise. Si tu es très stressé, tu ne peux pas accompagner les équipes. Je m'autorise à lâcher prise, je suis dans l'acceptation et l'accueil, et puis. Vous avez travaillé très dur. Moi, je pense personnellement que tous les notaires ont travaillé très dur pour en arriver là. Tu as été formé ou Hayat, ceux qui sont expérimentés, même les jeunes qui viennent aussi de se joindre à vous. Ou grâce à ça, je pense qu'avec tout ce que vous avez fait, vous pourrez surmonter tout ce qui s'est passé à travers votre résilience, vos compétences. Moi, je pense que vous avez toutes les ressources en vous pour affronter toutes les épreuves. La résilience, c'est quoi? C'est la capacité à rebondir après un échec. Et ça fait partie de ce que nous avons aujourd'hui en termes des soft skills. On pourra en discuter par la suite. Mais en tout cas, la résilience, qui est la capacité de rebondir après un échec, c'est qu'on fasse l'échec, qu'il abandonne. Et tu vois, une situation d'échec, ça le rend plus fort. Ça le rend plus fort au Qatar et plus de force pour pouvoir en arriver. Et bien aujourd'hui, plus que jamais, la résilience. Moi, je pense que l'ensemble des notaires à Rabat ou là au Maroc, vous avez travaillé très dur, moi, je trouve ça là, le poste. Vous avez travaillé très dur, moi, je trouve ça l'étude. Vous avez travaillé très dur, moi, je trouve ça le headshot. Même que je dis comme ça, d'un jour à l'autre, et tu abandonnes. Et ce qui vous a permis de sur le headshot, c'est ce qui va vous permettre, Inch'Allah, de surmonter tout ça.
Voilà, Souad, je pense que j'ai fait un peu le topo. Je vais te laisser la parole parce qu'il s'agit d'un webinaire et il faut qu'on accorde quand même de l'importance les questions. Voilà. Donc, l'idée, c'est qu'on puisse échanger, nous aurons des situations concrètes par rapport à votre situation. Donc, on a quelques éléments. Souad, par rapport aux questions, je pense que il y a des questions qui se posent et Bien je te sûr. laisse la liberté de me résumer un peu les questions qu'on peut se poser. أولا بعد عندي أنا كنشكرك بعد على هذا العرض اللي كابتيفون زعما ماشي غير درتي كاع الجوانب كاع المشاكل اللي نقدر الموثق أنه يكون محيط بها وأنه كيعاني منها. شكرا جزيلا. من ناحية أخرى أنا حنت قبل ما نشوفوا الأسئلة ديال الناس اللي في الموسيقى اللي كيتابعونا دابا، كنا غادي نطرحوا واحد الأسئلة اللي خاصة بالتوثيق واللي كيعاني منها اوكي الموسيقى، وهذه فرصة باش نديروا وقفة تأمل زعما من بعد هذا الكونفينمون، أننا نشوفوا ونديروا واحد بحال واحد دورة على المشاكل اللي تتعاني منها المهنة واللي خاص فيها مهارات شخصية وذاتية باش نتغلبوا عليها. كيف ما تنعرفوا في المهنة عندنا أنها كاينة أزمة اقتصادية، وهذه الأزمة كانت من قبل الكونفينمون يعني وعايشناها زعما هذه السنوات، اكزاكت ماشي غير دابا. من بعد جات هذه الأزمة الوبائية اللي زاد تقمت الوضع واحد شوية، وجات كاع دارت الكاو لهذا السيستم. المهنة ما تتعانيش غير من أزمة اقتصادية، تتعاني من احتكار المشاريع من بعض الأقلية ديال الموثقين، ومن ترك غير واحد شوية ديال الخدمة والفتات لواحد الشريحة عريضة من الموثقين. كذلك كاين ممارسة غير شريفة، وكاين البعض اللي تيمارس اللي تيبخس القيمة ديال العمل ديال الموثق، بالتالي هادشي كله تيأثر. هما راه ظروف خارجية، يعني خارجة على نطاق الموثق، يعني خارجة على الإرادة ديالو، ولكن هذا واقع اللي تيأثر سلبا أن الموثق أنه يكون عنده ذاك الحافز أنه يتطور أنه يزيد للقدام. فستلقاه دائما تيقول لك زعما أنا فوق هذه المشاكل كلها، فين غنبان أنا؟ انا ما غنوصلش، انا ما غاديش، ما يمكن لي ندير حتى حاجه، انا جي با دو فيزيبيليتي، ما عندي ما نمشي ندير في المكتب ديالي، ولا ملي تتصل بشي حتى تقول له واش انت في المكتب، تيقول لك لا ما كاين ما يدار، يعني هو ولا تيعلم الغيب. احنا راه على باب الله موثقين، يعني على باب الله، يعني تتمشي للمكتب خاصك تسنى يجي شي حد ما عرفتي اشنو كاين، يعني ماشي تنستناو الصلاه ولا شي حاجه باش نقولوا ما كاين والو. خاص واش هذه الظروف المحيطة بنا أثناء، واش هي كافية أننا نأبوندونيو ونخليو ونجلسو ونقولو ما كاين ما يدار، ولا هذا غير عذر وأن التغيير خصو يجي منا وخصنا حنا اللي نخدمو على نفوسنا، ووسط هذا الضباب كله، هذه الضبابية كلها اللي كنعيشوها، نلقاو راسنا واحد الفسحة، واحد المكان اللي نقدروا نطوروا فيه بالامكانيات ديالنا وبالكفاءه ديالنا وبالاسلوب ديالنا اللي باغينو حنا يكون في هذه المهنه. تفضلي Alors, سناء. c'est une question pertinente. علاش؟ Parce que هاد لي بور et les craintes اللي كتعيشوهم, انا si je peux me permettre de vous le dire, c'est des craintes اللي كتلقاهم aussi في pas mal d'autres secteurs. علاش je vous le dis ça? Dans la mesure où انا j'interviens في plusieurs secteurs. J'interviens, j'accompagne les professionnels de l'industrie, j'accompagne les professionnels des banques, de l'hôtellerie, au niveau des ministères, tous les secteurs que tu peux imaginer. Au niveau du tourisme. Et la crise, cette fois-ci, elle est généralisée. D'accord? La crise, elle est généralisée, oui. Ça, c'est un point à part. Mais par rapport à ce que tu as dit, en tout cas, moi, j'ai vu des commentaires à Souad, n'est-ce qu'il voulait. Oui, c'est vrai, Souad, c'est ce qu'on vit. Donc voilà, tu as su transmettre le message. On s'est toujours adapté. L'être humain, il s'est toujours adapté à la situation. On s'est toujours adapté à les générations. On s'est adapté à l'intelligence artificielle. Aujourd'hui, l'IA, elle reprend le lead.
On sait qu'on est en 2020 et avec l'IA, l'intelligence artificielle, qu'il y a des métiers qui vont disparaître, qu'il y a de nouveaux métiers qui vont réapparaître. On s'adapte. Vous vous êtes adapté à la digitalisation. Donc, il n'y a pas de raison avec ce qui se passe. Moi, j'ai suivi de très près et j'étais très présente au niveau digitalisation, surtout face au confinement. J'ai animé pas mal de webinaires, j'ai accompagné pas mal de secteurs, mais je sais qu'il y a eu plusieurs webinaires sur l'immobilier post-Covid au Maroc, avec tous les spécialistes, les intervenants du secteur, où tu as moyen d'accueillir les ou justement, ils en ont conclu la solution qui a été décidée, c'est que vous devez vous adapter à la situation. Par exemple, vous devez le secteur, le conseil régional, c'est un pays qui a le confinement. Oui, moi, je suis très fière de le dire parce qu'on est un pays qui a bien géré quand même par rapport aux autres pays et on ne s'attendait pas à temps, on a eu une agréable surprise, on est très fiers de notre appartenance. Et le Maroc, à tous les niveaux, pour soutenir les Marocains, à un moment, on se dit, les Marocains sont minodo un peu, ils doivent mettre un peu du. Après, par rapport à votre situation, par rapport au métier d'Yelkoum, je le comprends, c'est très difficile. Je comprends la crise des 14 000. Mais les webinaires, l'idée de l'immobilier, qui m'a dit à la fin, que là, ils ont discuté de plein de choses. Bien sûr qu'il y a des choses qu'il faut discuter avec les administrations, qu'il y a des choses qu'il faut négocier. On a fait le rôle du conseil régional. On a fait l'union, elle fait la force. Ça, je vous le dis toujours, l'union, elle fait la force. Vous avez la chance d'avoir un conseil régional qui organise ce genre d'événement. Donc, nous prenons tahdin. Prenons tahdin parce que ça va vous permettre de vous chadrou à la school ou d'avancer et d'améliorer les choses. Les webinaires, l'idée, la solution finale, il faut qu'on s'adapte. Par exemple, ils ont dit que oui, il y a eu des solutions. Elles proposaient des offres adaptées à la classe moyenne. Ils veulent qu'aujourd'hui, l'État et les promoteurs, ils proposent des offres adaptées, 80 mètres, voilà, des offres en moyenne. Ils ont parlé aussi de la verticalité. La verticalité, c'est une solution. Commencer à construire sur 10, 14 étages pour s'adapter. Ça va promouvoir l'immobilier, forcément, promouvoir aussi votre secteur. Ils ont parlé de la simplification et de la digitalisation des procédures, mais les promoteurs, les banques, les notaires, les conservations foncières. Et moi, je pense que le Maroc, il a été capable de gérer cette crise face au virus. Et donc, je suis confiante et je suis sûre que le Maroc, il saura être capable de relancer et de mettre en place les mesures nécessaires. Moi, je suis très positive et je pense que cette crise, elle va être, en tout cas, même pour votre secteur, ça va être une source de changement, d'amélioration. Et comme le Maroc a su gérer la crise, je suis très confiante, il va être capable de relancer et de mettre en place des mesures nécessaires. Des mesures nécessaires comment? C'est-à-dire, peut-être qu'ils vont prévoir des baisses de prix, ils avaient discuté de peut-être baisser des prix à des résidences secondaires. Moi, je pense, en tout cas personnellement, que les gens, qu'il y aura plus d'investissements. Qu'il y aura des investissements, pourquoi? Parce que je pense que les gens n'investiront plus dans la bourse, mais plutôt dans l'immobilier. Ça reste un avis aussi personnel. Et il y a pas mal de gens qui sont d'accord avec moi. Les gens, ils ont repensé leur logement. Vous savez qu'on a plusieurs générations, qui est la génération X, Y et Z. Il y a la génération Z, et il y a la génération aujourd'hui. C'est la génération les Zaydin 2000. Vous imaginez la génération Z, Zaydin 2000, et qui aujourd'hui, ils ont 20 ans. Et moi, je vous parle de personnes que vous allez même retrouver dans votre étude. Un stagiaire ou quelqu'un qui va travailler, c'est des gens qui sont nés 2000. Du coup, c'est des gens avec qui il faut qu'on s'adapte, même le comportement. C'est des gens, pour eux, même ils vont repenser le logement, c'est-à-dire à la génération Z, ils vont être beaucoup plus sur le locatif. Donc, aujourd'hui, ils vont plus, et vous le remarquez aussi autour de vous, ça peut vous faire peur, mais non, ça ne devrait pas vous faire peur. Et les candidats de la génération, elle est plus sur le locatif, ça veut dire pour moi, il y aura plus d'investissements aujourd'hui. Aussi encore, avec ce qui s'est passé mal le Covid, mal la crise aussi, mal le confinement, il y aura plus de télétravail. Donc, comme il y aura plus de télétravail, les entreprises, ils cherchent le télétravail. Moi, je sais qu'il y a une entreprise, Intelsia, qui ont
opté pour un centre d'appel, mais moi, le confinement, ils ont décidé que tous leurs salariés pourraient travailler le télétravail. Après, j'ai eu le bureau. Ça a allégé leurs frais, etc. Et les gens étaient plus à l'aise. Dès lors, j'ai dit le télétravail, c'est le cas. Quand les gens ils étaient plus productifs. Donc, ils ont décidé, ils ont des centaines de collaborateurs. Donc, le télétravail réunit une importance, réunit plus de télétravail. Donc, le logement deviendra une priorité. Du coup, les gens réattaquent de l'importance le logement. Réunit barré une dar il s'est fait, réunit une dar qui lui correspond mieux. Et bref, après, je m'arrive une dar il est trop lénaire, il se fait à ou se fait chez le chadma. Non, une dar il s'est fait à ou le chadma fait à ou il est à l'aise. Et je pense, en tout cas, personnellement, que les banques, ils vont continuer à financer, ils vont encore donner plus de crédits immobiliers. Donc, pour moi, personnellement, Souhaite, je suis très confiante. J'espère qu'on va se revoir l'année prochaine ou là dans 2 ans dans un autre webinar. Vous devez nous dire que c'est la ligne de la chambre, mais on va comment organiser notre travail. Voilà. شكراً سناء مرة أخرى. دائماً راك غدا موقفة معنا على حسب المهنة ديالنا. دائماً تنقول لك راه المهنة ديالنا هي مهنة خاصة ماشي بحال جميع لي سيكتور اللي تتعرفي وعندها واحد الخصوصية كبيرة اللي تعرفوها غير الموثقين والناس اللي يتلاقوا مع الموثقين بزاف. فعلا هاد الأزمات كلها هي خلات عندنا واحد النوع من الستريس واحد النوع من الخوف من المستقبل واحد النوع من تراك حتى لي زيموسيون ديالنا يعني ما بقيناش نعرفوا باش نحسوا غير انبول عندك وصافي واش هي ستريس واش هي تعب واش هي انكسيتي واش هي نقص نعاس واش هي ان ديبرسيون ما تبقاش عارف اشنو كاين وانت كيف ما قلتي في الاول ان الموثق خايف من هذاك المجهول تولينا ما كري با يا با دو كرياسيون ولينا عايشين غير فور سيرفيف لدرجة ان الواحد يقدر انه يبوكلي لو موا ديالو في 5 شهور ولا في 10 شهور صافي تحبس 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 الخدمه بالنسبه له صافي لان غادي غير باش يخلص لي شارج ديالو وعندنا واحد الخلط اخر اللي مشكل اخر هو اللي جا نجي السؤال الثاني هو ان الموظف هو مطالب بالنتيجه ان نسبه الخطا عنده تكون شبه منعدمه هذا هاجس عنده فبالتالي اي مشكل بسيط اي مشكل صغير سيواجهه سيدير له قلق وبالنسبه له سيعتبره عائق في العمل ديالو يعني ما تيعرفش يتعامل معاه ما تيعرفش الا جا غير روجي من المحافظه ولا من شي دوسي في لابونك وحل ولا شي مشكل في لي زامبو ولا هذا بالنسبه له هذا حبس له خدمته عائق ما غنخدمش ماشي هذه ظروف ديال الخدمه ما يمكنش انا نخدم هكذا ما يمكنش كيفاش يمكن اولا نفرقوا ما بين الازمه وما بين المشاكل اليوميه العاديه اللي ممكن نتجاوزوها وكيفاش يمكن انني نتعايش مع هذه المشاكل اليوميه وناخذها كتحدي وكفرصه ونعتبرها ممكن انني نتطور بها وانني نزيد لقدام بدل من انني نظن بانها عائق ليا شكرا سناء داكور الوغ اعطيتيني ليكزامبل ديال فاس ا اون سيتوياسيون ستريسانت Un notaire qui réagit de façon excessive, par exemple, un souci pour le khadma, on a l'exemple d'un rejet de dossier, par exemple. Pour moi, réagir de façon excessive, ce n'est pas forcément la solution. Parce que un rejet de dossier, ça fait partie de votre quotidien. Personne n'est parfait. Elle dit qu'il y a là tout à l'heure, il y a lâcher prise. Accepter, s'accorder que j'ai un rejet. Ce n'est pas la fin du monde. Maintenant, oui, moi je parle de compétences. La solution pour moi, c'est travailler sur soi. Travailler le wahdi et khdem ala rasou, et khdem ala la façon de communiquer. Wesh, la façon dialogue de communiquer, est-ce que c'est une bonne façon? Parce qu'il y en a qui me disent, oui, c'est pas, ça fait partie de notre quotidien, les rejets. Et alors? Moi, je dirais toujours, et alors? Ça veut dire ne pas dramatiser, mais encore une fois, mais je vais faire comme si de rien n'était. Mais le smarasé, au lieu de stresser, au lieu de m'énerver, au lieu de le prendre mal, je me dis pourquoi j'ai eu ce rejet de dossier. Et je travaille sur moi-même, sur ma façon de communiquer. C'est-à-dire, je travaille
J'ai travaillé, j'analyse. يعني كان جلس نتسأل مع راسي على l'organisation de travail au quotidien. Can analyser aussi la situation des le rejet et la cause de ce rejet. D'abord, pourquoi il y a eu ce rejet? Des fois, ça peut être juste un manque de communication. Des fois, il peut y avoir un malentendu. Il peut y avoir des fois un malentendu mais avec les équipes, l'étude. Il peut y avoir un problème de communication, je ne sais pas, avec les administrations. Un souci, la gestion du temps au quotidien. Et d'où nos quatre mots, c'est parce qu'ils font partie de votre quotidien. Tu es un manager, tu es un notaire, mais tu gères l'équipe d'IEL. Ou si l'équipe d'IEL, qu'ils ont une bonne gestion du temps. Ou si ils gèrent bien le stress. Ou si ils ont une bonne organisation de travail. Est-ce qu'ils sont bien équipés? Et c'est là, qui m'a tout à l'heure, où l'accompagnement et la formation qui est très. Ou à ce moment-là, la responsabilité d'IEL doit d'accompagner les équipes. Est-ce que je les accompagne? Est-ce que je les forme? Mais chers, quand je suis un rejet de dossier, analyser l'ensemble de la situation aussi pour ne plus retomber la même erreur. Nous avons une amélioration continue. Le but est de l'erreur et le but est d'analyser la source. Et c'est là où il faudrait penser à développer ces soft skills. Tout à l'heure, tu as dit comment les soft skills, la résilience. Les soft skills. Aujourd'hui, les soft skills, c'est une tendance. Les soft skills, ils sont très demandés. Je n'ai pas les soft skills. Le contraire, il y a les hard skills. C'est un terme en anglais. Les hard skills, les compétences techniques. Vous êtes des notaires, des compétences par rapport au notaire. Un comptable, des hard skills par rapport à la comptabilité. Un commercial, un informaticien, un kafa'at tiqniya fi l'informatique. Kul wahed ando wahed kafa'at tiqniya li kiqrahom fi l'école, bach kiyakhod bihom diplôme. Houma li kiqdem bihom. Hado c'est les hard skills. Les soft skills, c'est des compétences transversales, des compétences complémentaires li kansmihom maharat l'hayat. Capacité à communiquer, la capacité à négocier, une bonne gestion du temps, une bonne gestion du stress, une bonne organisation du travail. Est-ce que tu sais gérer les problèmes? Problem solving, face à un problème. Est-ce que Andy, la gestion et la résolution de problèmes, la gestion de crise, la prise de parole en public et plein d'autres choses, la liste est longue. C'est des choses que je ne sais pas forcément à l'école. Je ne sais pas forcément à l'école, je ne sais pas forcément à la formation des notaires, qui m'a dit tout à l'heure à Souad. Mais c'est des choses que je ne sais pas. Heureusement, aujourd'hui, il y a un changement pour les nouvelles générations. Les universitaires, depuis 2-3 ans, ont le principe. Le système via les soft skills. Mais l'idée, c'est que avec les soft skills, il faut se dire un an, quel est les soft skills innés? Dès que les qui parlent facilement, les qui ont une talaqa, les qui mettent des questions de crasso, les qui donnent le khatr avec l'équipe et tout, mais si forcément il a une formation, mais quel est un manque au niveau des soft skills? Il ne fait pas attention à ça. Qui m'a dit tout à l'heure, à Souad, qui voulait je suis compétent, j'ai une étude. Tout est bien équipé. Non, ce n'est pas suffisant. Aujourd'hui, le monde de l'entreprise m'a prêché les compétences techniques. Aujourd'hui, tous les secteurs, si vous avez des enfants ou des jeunes, ou des neveux, ils vont être diplômés. Aujourd'hui, l'entreprise m'a prêché que les cafés techniques. Il a brûlé les cafés techniques, on va vous remplacer par des ordinateurs. Et avec l'intelligence artificielle, c'est ce qui est en train de se faire. Aujourd'hui, plein de choses sont en train d'être remplacées. La digitalisation, vous commandez tout en ligne. Ah, il y a 5 ans, on ne commandait rien en ligne. On avait peur, nous, les Marocains. D'abord, on commande tout ce qu'on veut. Le mec là, 4 t'as le train, 4 t'as la CTM, 4 t'as le maud. Tout le chic est en ligne, tu n'as plus de problème. Et bien, l'évolution, la radahak. Donc, l'entreprise, mais pas de barrage le café à Tchernia. Il a brûlé le café à Tchernia, on va vous remplacer par des roues. Aujourd'hui, l'entreprise et le milieu professionnel ou le baril, qu'est-ce qu'il y a à tenir ou baril les soft skills. Ça veut dire aujourd'hui, en tant que notaire, c'est que tu es capable de faire ce que tu fais. Tu maîtrises ton métier, ça, il n'y a rien à dire. Ça va de soi. Mais en même temps, tu dois être un bon communicant. C'est que tu sais comment tu fais les clients. C'est que tu sais comment gérer ton stress parce que vous gérez plusieurs situations difficiles. Parce que ça arrive comment gérer ton temps, etc. Il y a du leadership.
واحد الروح ديال القياده. اي سا سي دي شوز لي تقدروا تخدموا عليهم. Vous pouvez vous faire accompagner, vous pouvez vous former. Évidemment, aujourd'hui sur Internet, on a des vidéos de YouTube, on a à plein de choses. Il y a toutes les occasions sont bonnes pour vous former. Et c'est là où je vais vous dire, justement, il faut penser à développer ces soft skills. Mais qu'on a un bon niveau de soft skills et tu formes aussi tes équipes, parce que, mais chez qui après, il n'y aura plus de problèmes, la vie est belle. Non! Les problèmes font partie de la vie. La vie, elle est faite de haut et de bas. Maintenant, on doit en faire avec. Bref, la façon comment tu vas réagir face à cette situation. Est-ce que tu as de la positive attitude? Est-ce que tu sais comment gérer? Comment tu vas gérer? Je fais un goulou avec les clients et puis avec tout le monde. Donc, pour moi, le point le plus important, c'est je me remets en question. La remise en question, l'auto-évaluation. Quel homme, les autres notaires. Quel homme le secteur, quel homme le Maghreb, quel homme aïe haja. Il a précisément que tu ne vas pas avancer. Et pendant ce temps-là, les autres notaires, ils sont en train d'avancer. Au lieu de l'homme à l'ennes, et je commence vraiment à juger les autres, on doit le miroir, on dit une auto-évaluation. Et là, dans tout ça, est-ce que je suis parfait d'abord? Je suis exigeant, ou barré. Est-ce que moi, je suis parfait? Est-ce que je suis parfait dans ma façon de travailler? Est-ce que je suis parfait? Pourtant, ça ne marche pas. Non, si ça ne marche pas, je marque une pause. C'est l'occasion ou jamais pour me remettre en question. Et donc, toujours dit que l'auto-évaluation, il est vraiment une nature. Après, mais vraiment intelligente. Il ne suffit pas d'être intelligent techniquement. Il faut avoir de l'intelligence émotionnelle. Et ça fait partie aussi des soft skills. Voilà. Merci, Sana. Waqila, le Seyd Raïs, عنده شي كلمه بغا ولا سؤال ما عرفتش. Bien sûr, مرحبا. Bien sûr. On est en discussion. Merci, merci Souad, merci madame Sana. Oui, madame, désolé qu'elle a dit Souad, mais madame Sana. Donc, vous m'avez permis de rebondir sur quelque chose que vous avez dit, de très important. حقلو أنه الأمر جمع عندنا وكنا كنهضروا بهذه الطريقة يمكن سبب با être accepté. ولكن أنا اسمح لي يا سعادة الرئيس, je suis quelqu'un de très direct. Donc, j'espère ne tخلقوش مني الناس. Je suis quelqu'un qui dit les choses en face. Je sais qu'on est entre notaires, donc je me permets de dire des choses pour vous. Moi, je ne forme pas juste pour former. Je le fais avec une valeur ajoutée. Je vous en félicite. Pour moi, une personne qui connaît une personne qui connaît une personne qui la première étape de l'évaluation, de l'auto-évaluation de l'insane, est la première étape peut-être pour aller de loin. Le problème اللي كان يشوف لا بروفيسيون جو زعما كنضم راسي ملي نمشي كنهضرش على واحد اخر ولا شي حاجه كنضم راسي انا ملي وجبت في لا بروفيسيون نو زافون دي بروبليم اللي عشناهم شحال هادي باغ اكزومبل شي حد من دي نوتير عندنا اللي كان عاش واحد الماساه يعني في ملف ولا شي حاجه واللي كان وقع له واحد الاشكال كيولي كيخدم على هذا لو ريفيرونسييل هذا هو لو ريفيرونسييل ديالو بالنسبه للكليون كل لي كليون كي فون فينير بار لا سويت عندهم تقريبا الميم كاسكيت يعني هاد لي كليون اللي جايين كلهم ils vont nous induire en erreur attention ou qui aïch le notaire qui aïch واحد لو ستريس peut-être يمكن غير لا طالب واحد طالبو غير ان دوكيمون ولا شي حاجه كي عايش في لو ستريس وكي عايش هذاك لافير اللي كانت عنده شحال هذه ودوز عليها مشكل وكيولي كيبني عليها هذه الوضعيه هذه اللي كنهضروا عليها كتاثر على اللي قالت الاستاذه اوليو باش نمشي للمكتب ديالي مع 8 ونص ولا 9 ما كنمشيش للمكتب مع 9 يعني كنهرب من المشاكل كنجلس في ان كافي نقولوها كنجلس في ان كافي ولا في شي بلاصه واحده اخرى باش انني نلقى واحد شويه ديال الراحه النفسانيه اللي نقدر انني نمشي للبيرو غادي نستريس وغادي يوقعوا المشاكل هادي بغيتك عافاك تهضرنا شويه على هذه النقطه هذه ديال على المشاكل من هذا النوع لو دوزيام بوين ملي كنكونوا كنهضروا بعضياتنا زعما ونقولوها بكل صراحه ملي كنكونوا كنهضروا بعضياتنا كنكونوا متفقين الا كنا كننتقدوا واحد اخر
انا وياك سعاد ولا انا وياك مدام سناء كنكونوا متفقين الى قلنا ان فام اكس ما مزياناش، ولكن النهار اللي نقول لك اودي مدام سناء راك ما عجبتينيش في واحد الحاجه معينه، ولا ها المشكل اللي عندنا انا وياك ولا شي حاجه اونتر نوتا، كنوليو في اشكال اخر. هذه الصوره نقلها لك في الفيسبوك ياك استاذ سعاد، نقلها لك في الفيسبوك. الا كنا كنقولوا واحده اخرى راه حنايا سوليدار ما كاينش مشكل، ولكن النهار اللي توجه لك واحد يقول لك اودي الله يخليك بكل ادب، راه لا ديسيجن كو فوزافي بري تال ديسيجن كو فوزافي بري راه ماشي هي هذيك، وعلاش وعلاش وعلاش؟ شنو كنولي انا لا رياكسيون ديالي كنهجم عليك. دونك ما عندناش الثقافه ديال لوتو ايفالواسيون لوتو كريتيك، ما عندناش. وكنظن الاستاذ سعاد راه عاش معايا بعض التجارب اللي في هذه المساله هذه. المساله الاخرى ملي كنجيو كنقول اودي هضره الاستاذ على المنافسه الغير الشريفه، وكان واحد اللونجاج اللي كنقولوه هو زعما هذا، كنجي يلا تخرج على لونتير ودوز واحد الهضره، كيجي كنمشي للاداره السلام عليكم وعليكم السلام، هذاك لاجون ديال الاداره الى بوكو ديكسبيريونس كيجي مثلا كي مفي لا رومارك كيقول لي الله يخليك هذه راه ماشي هي هذيك، نقول له كيفاش انت وانا قريت وعرفت داك الشيء وكنجبد له كاع حياتي، الوغ كو هو كيهضر معايا على واحد رومارك اللي ما عندها علاقه بحياتنا كاع، كان داك الشيء كاع اللي كان، وانا هو النوطير وانا هو النوطير اللي ما كنغلطش. هذا الشيء كامل باش ننتقل لك لواحد واحد واحد المساله اخرى اللي بغيتك انك توضحها اكثر، وهذا هو الحق لا فولونتي ديال الكونسي، ملي كان جو با اونتون ديال الاستاذ سعاد وتو لي مونغ دي كونسي اليوم، راه منين مشينا في هاد لي في هاد لي فورماسيون في لي سوفت سكيلز في الديفلوبمون بيرسونيل، بغينا نتوجهوا للمنطق باش يعرف انه يدير هو لوتو ايفالويسيون راسو كريتيكي راسو، لانه اليوم المكاتب ديالنا نقولها بكل صراحه كتسير كتير ديال الثمانينات، كتسير ماشي كلشي بيان سور، عندنا مكاتب اللي في واحد المستوى مزيان ديال التسيير، ولكن عندنا بعض المكاتب عاوتاني اللي غاديه في التسيير ديال التسعينات. جو سوي لو باترون جو سوي لو شيف، انا اللي كنعرف كلشي. لو بون بروفيل ديال النوتير هو النوتير اللي كيغوت، ماشي هو النوتير فيديراتور ماناجير اللي كيحاول انه يلقى سميتو لا فويت اون افون ديال المشاكل، هادشي كله حنا كنعيشوه حتى في سميتو. اوتر بروبليم سكو النهار اللي كيوقع ان بتي بروبليم اون كومونيك با، ما كنجيش نجلس نقول شنو واقع ونكون ريسبونسابل، اي جو سولين هنا جو مي ان غران اس ان غران ار على ريسبونسابيليتي، ما كنهزش التليفون ونقول السلام عليكم. بون ماشي كلشي هادشي، انا كنهضرك على دي زيكزومبل، كنهز التليفون نقول وقع المشكل في الملف الفلاني انا مسؤول غنحاول نلقاو الحل كاملين بواحد الطرق ديال اللي كتحتار النوت وكذا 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 وافيك هادشي كله ما يمكنلوش ما يمكنناش نوصلوا له الا ما درناش دي فورماسيون في لا كومونيكاسيون، ما درناش دي فورماسيون في لا ميديا في لا ميدياسيون لي مود دو ريزوليسيون دو كونفلي، الا ما درناش في الماناجمنت. اليوم راه البيريود ديالنا، وهذا هو اللي بغيت نختم بهذه النقطه هذه، زعما مون سوي زعما ما كرهتش ما كرهتش ما كرهتش وكنقولها تخوا فوا، اننا يكون عندنا دي بلان داكسيون ديال لي زيتود. غتقولوا لي هادشي الحلم وهادشي الخيال ديال بلان، لا سيدي بلان داكسيون ديال ليتود هو انني اولا نبدا بعدا مثال بسيط، واش انا عباد الله عندي دي سالاري اللي ما مقيدينش في لا سي ان اس اس، وانا بغيت ندير لا فورماسيون لهاد الناس مثلا راه خصني نقيدهم في لا سي ان اس اس، عندي ان بلان داكسيون انني جو مو بروجيت باش نمشي واحد ندير واحد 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 سبيسياليزاسيون في ان دومين معين باش نزيد في لي كليون ديالي، خصني ندير بانه في البلان داكسيون ديالي انا غادي نمشي نقرا لونجلي مزيان باش نزيد ناخذ دو تخيل اتسيتيرا اتسيتيرا اتسيتيرا. غوسو مودو ديرني بوان هو اننا نكون عندنا القدره، وانا وكنقول لكم راني لا بور فو زيدي فو زيدي ا ميتر فو بلان داكسيون، لا يعقل انه اون اونتربريز نوتاريال ما عندها ان سيت انترنت، حنا الكونسي فا فو زيدي دون سو سونس. دونك هاد الامور هادي كامله اللي يمكن مازال غتجي فرصه نهضروا عليها، ما كرهناش انه اليوم غندير واحد مجموعه ديال المشاريع ديالي انا نقدر نطلع بها. بعد كيجي عاد كتجي المشكل ديال الاخر ماشي ديالي انا. دونك بغيت نوقف على هذه النقطه هذه ونخليك مدام سند تكمل. شكرا شكرا سعاد رئيس. الوغ جميع النقاط دابا اللي تطرقتي ليها
نقاط كي كونفيرج فيغ سكون ا دي. انا بور موا تو سكو فوز افي دي كيرجع لواحد ليمون اسونسييل الوسط سميتو سوفت سكيلز وسميتو كومبيتونس كومبليمونتير اي فو لافي دي فو ميم سي تادير اوجوردي لي نوتير تبارك الله الكفاءه يا غيان ادير يعني كفاءه تقنيه كل واحد والكفاءه ديالو كل واحد كما يجير لي دوسي مي فينالمون راه تكنيكمون فو لي جيري دو لا ميم فاسون لا ديفيرونسياسيون لي غاتكون بينكم سي par rapport les soft skills et par rapport le comportement. Vous savez, aujourd'hui, vous l'avez dit vous-même, un notaire, il dit que je dois me former. Un notaire jeune ou un notaire moins jeune, ça veut dire que tu n'es pas spécialiste dans tous les domaines. Tu ne peux pas tout maîtriser. Mais souvenez, il y a des choses que je ne maîtrise pas. Moi, je suis spécialiste dans mon domaine. Mais, autant que notaire, autant que manager, encore une fois, je me forme des thèmes les maqrahoum chez la formation de base. Aujourd'hui, personnellement, j'ai formé pratiquement pas mal de pharmaciens. J'ai fait le tour du Maroc et j'ai proposé des formations. Les pharmaciens, ils se sont rendus compte, tous les pharmaciens du Maroc, que aujourd'hui, le fait d'être pharmacien n'est pas suffisant. Brau des formations, tout ce qui est management, comment gérer leurs équipes, etc. Aujourd'hui, j'ai des demandes de formation des ministères, comme le ministère de la Justice. Qui vous dit que même si on est très compétent, ce n'est des formations soft skills. Et pour moi, c'est une formation complémentaire. Quand je demande à être formé, ça ne veut pas dire que je suis incompétent. L'axe, ça veut dire que je suis d'un niveau de compétence, mais le monde, il évolue. On est en 2020. Le monde a dit le qu'd'aim. Les gens, ils évoluent. Si je décide de ne pas évoluer, et si tu décides de le faire, راه غدور واحد لقيتها غتلقى راسك انت لو ديرني ماشي باسكو رجعتي للور نو باسكو تو استاغني بقيتي في بلاصتك وبقيتي مشبت هذوك لي بيغو اللي قلتي ساعات راه استخدامين بالتسعينات من لي اونتر طون لي زوتر كلهم يلزون افونسي كلهم يلزون افونسي فريمون اي دونك الدور كتلقى راسك بوحدك اوجوردي فو زيت دون لوبليغاسيون سي ني با ان لوكس سي اون اوبليغاسيون دو دتر فريمون ا لا هوتور افيك l'année 2020, avec ce qui se passe, avec les modifications. Vos clients sont plus exigeants. Vous n'avez plus les clients d'il y a 10 ans. Vous n'avez plus les clients d'il y a 10 ans. Ne serait-ce que 2010 et 2000, il y a 20 ans, 2000. Les clients sont devenus plus exigeants. Les clients, les comportements d'il y a, il a changé. Et ce que vous avez évoqué, Monsieur le Président, tout à l'heure, je dis à la maquette, téléphone, etc. Tout ça, pour moi, ça rentre dans le cadre des soft skills. Ça veut dire que j'ai un problème de confiance en soi aussi. Donc, quand il y a une remarque, mais je retourne aussi la chose. La personne, l'idée, la remarque, est-ce qu'elle a fait la remarque comme il le faut ou est-ce qu'elle a fait la remarque qui n'est pas convenable? L'idée dit que la personne, donc pour moi, c'est double tranchant. Les deux personnes qui communiquent, les deux notaires, le deuxième, le premier, il a la remarque de façon convenable ou pas, mais vous ne pouvez pas le savoir parce que c'est des choses liées. On n'a pas été formé là-dedans. Donc, pour moi, il n'y a pas de honte là-dessus. Et au contraire, dans le cadre de l'auto-évaluation, si on arrive à se décider à se dire qu'on va se former, et la formation, il y a plusieurs solutions, même en ligne, etc. Donc, se prendre en charge pour la formation, c'est la solution. Voilà. غاية من الأهمية هو أن الموثق يعتبر نفسه رجل قانون un homme de dossier un homme de dossier conflictuel un homme de loi un homme de texte الهم ديالو هو ما يكتب في الأخطاء الهم ديالو هو يحقق واحد النتيجة اللي ديال الملف ديالو ولكن في نظري أنه داك ليسبري دونتربريز ما عندناش حنا ما قرأناش صراحة احنا ما قريناش على هذا الشيء لا في التمرين ولا في التمرين ديالنا ولا في البلاصة ما تعلمناش كيفاش نكونوا شغل دونتربريز ما تعلمناش دير ما تعلمناش الإدارة ما تعلمناش أننا نجاريو الأزمات اللي تتوقع في المقاولات تتلقى الموثق مثلا النوتير في وقع عنده البيرسونيل وقع عنده ليكيب ديالو النوتير في سوليتير تخدم بوحديته وتيغوت يقول لك ما كاين اللي يعاونني الوغ هو اللي
فلقوا داك الشيء ما تيقدرش يخدم اون غروب، هو اللي ما عندوش ما تيخدمش بداك لو سيرفو كوليكتيف، ولا تتلقى انه سيرف بالعكس في ديليغيو حتى لا ريسبسيون ديال لي كليون، يعني تيديليغي اي حاجه وهو جالس لاعب الباترون، انا هو الباترون، في الاخر ملي تيوقعوا الاخطاء ما تيتحملش، ما تيبغيش يتحمل حتى المسؤوليه ديالها، لانه واخا يرتكب بيرسونيل ديالك الخطا انت المسؤول، لانك انت اللي مسؤول على هذاك البيرسونيل. يعني في هذه المساله هذه واحد المساله اخرى بالنسبه للشاف دونتربريز، اننا في لي زونتربريز كل انتربريز تبيع لو برودوي ديالها، حنا لو برودوي ديالنا هو لو سيرفيس اللي تنعطيو لهاد لو كليون، حنا ما تنعرفوش نبيعو لو سيرفيس ديالنا. تيجي ان كليون ما تنعرفوش نكابتيو داك لو كليون، تيجي تنقول له جا ومشى، علاش غيمشي؟ ولا حقا لقى دو في واحد اخر، حنا تنبقاو نضرو، لا راه لقى دو في واحد اخر، واحد بلو قل مني، داو ليا، فعلوا ليا، تركوا ليا، تركوا لي الموثقين على هاد زعما، صراحة من هذا واقع تنعيشوا فيه. اليوم دخل عندي هذاك الدور ديالي ما خصوش يخرج، كيفاش ان الموثق الثناء يلعب دوبل كاسكيت، رجل قانون وشاف لونتربريز. شكرا. Alors, Ditya Souad, tu l'as dit, effectivement, double casquette. Aujourd'hui, un notaire, fais l'exemple, il y a le pharmacien, qui veut que, un an, le métier d'Yali, je suis là pour ça. Sauf que non. Aujourd'hui, il y a des notaires qui veulent que moi, je suis un notaire, qui m'a dit, voilà, un Humaya, la Kawama Alek, par rapport à l'étude. Ok, il y a qui veulent que là, je suis un manager, il y a une affaire à gérer, il y a un bureau, il y a des équipes, etc. Et donc, on ne sait plus, est-ce que je suis un notaire, est-ce que je suis un chef d'entreprise? Pour moi, la casquette du notaire, elle est là. La casquette du chef d'entreprise, elle est là. Et vous devriez mettre les deux casquettes en même temps. Un bon notaire, pour moi, c'est celui qui arrive à mettre les deux casquettes. Et la casquette du notaire et la casquette du manager. Il y a un dicton qui dit, un bon manager est strict avec la méthode, flexible avec l'être humain. Un bon manager, il est strict avec la méthode, flexible avec l'être humain. Strict avec la méthode, c'est les procédures, c'est rien à dire. Mais de la flexibilité avec l'être humain. Il nous arrive des fois également de rejeter la responsabilité de ce qui nous arrive au quotidien, l'exercice de nos fonctions, sur le manque de collaboration et de solidarité entre les notaires. Je vous le dis à tout à l'heure. On a fait ça à Rechef. Quelle est la solution? Encore une fois, vous voulez que la solution ماشي هي نجيب البوليس ونوقفو فوق الراس ديال الناس، نو. ماشي هي نمشي نتشكل لو كونسي ريجيونال، نو. ماشي هي نمشي نبقى نهز التليفون ونبقى نعاود على داك السيد، نو. لا سوليسيون بور موا سي ترافايي سور سوا. انا عندي مشكل غير معاك انت اوتوكو بيرسون، ما عندي مشكل مع حتى واحد. ترافايي سور سوا، سور سا فاسون دو كومونيكي، سور لا فيديليتي دو سي كليون. اسكيل روفيان، اسكيل روفيان با. نسمع راسك وتوان هاد لي ريبونس. بوحدك اللي غتجاوب عليهم، حتى واحد ما غيجاوب في بلاصتك. وملي تجاوب عليهم ما تكذبش على راسك، اللي كذبتي على راسك جيبها في راسك. دونك يفوا ايتخ اونيت افيك سوا ميم. اسكيل روفيان؟ لا فيديليتي دو مي كليون، اسكيل روفيان؟ اسكيل مي ريكوموند فيغ دوطخ كليون؟ اسكو موا كنت على هوتور افيك سي كليون؟ اي لو بروبليم بور موا انا ان توكا نو ريزيد با في لو فات كان اوتر نوتير خدا ليا ان كليون. نو. انا بور موا لو سولتوني لو بروبليم سي توا. اي واحد يجي عندي يتشكى ويقول لي تيل و تيل نوتير خدا لي ان كليون نقول له مشكلتك هذيك باسكو سي با لو نوتير كي تابري لي كليون سي لي كليون كي سون بارتي انا غنقول لك ماشي علاش داك لو نوتير خدا لك لو كليون علاش انت خليتي لو كليون يهرب منك ويمشي بارتير دو مومون وان كليون كيحط رجلو في ليتود il doit se sentir bien et tu dois travailler sur la fidélisation et forcément سعاد غتقولي سي دي شوز لي ما قريناهمش لا je comprends parfaitement je suis pas dans le jugement je vous dresse une carte. Je suis vraiment désolée d'être aussi directe, mais je le fais pour vous rendre service. Je vous dresse la carte. Moi, je vous parle d'un œil externe. Bêche, tu connais la prise de conscience. Un aperçu de une prise de conscience, ça me va. Donc, pourquoi le client, il a décidé d'aller voir ailleurs. Qu'est-ce que j'ai fait ou qu'est-ce que je n'ai pas fait pour que mes clients me chauffent ailleurs? Et encore une fois, on revient sur développer ses soft skills et sur l'auto-évaluation. C'est-à-dire, tu l'as dit tout à l'heure, Souhaïd, un client qui me cherche d'un notaire,
الخدمه هي خدمه، لو دوسي فاي تريتي دو لا ميم فاصون، اي فاي انريجستري دو لا ميم فاصون. ميم سي نمشي معاك اونكور بعيد، نهضر على ان بوان فينانسي، وتقول لي كاين اون ديفيرونس دو فينانس بارابور سا دير دو ديفي entre notaire et notaire. Pour moi, ma question client est échelle parce que le client, quand il vient, il va faire un client ou le notaire, il va faire un client, il va faire un client, il lui facilite ou il simplifie avec le langage, il va faire un client. Donc, en tant que client, et j'ai eu pas mal de fois affaire à des notaires, plusieurs villes au Maroc, et en tant que client, tu as donné les exigences. C'était un client qui soit à l'écoute, il va faire communiquer avec moi, il va transmettre le message, il va simplifier les choses. Là, en tant que notaire, quand on a d'indexion, qui sont un client qui va donner l'ordre. Juridiquement, le client me fait moins le mskin. Donc, je suis avec le sens de la transmission du message, la vulgarisation. Ce n'est pas donné à tout le monde. Simplifier, ce n'est pas donné à tout le monde. Ndel khatr, ce n'est pas donné à tout le monde. Que je sois présent dans mon étude, mais quand je suis le client, je vais faire l'équipe. Ce n'est pas donné à tout le monde. Avoir le sourire, être communicant, ce n'est pas donné à tout le monde. Donc, il y a plein de choses à faire si je veux vraiment garder mes clients. Et il y a plein de formations aussi qui vont vous apprendre vraiment à comment travailler sur vous-même et qui vont écrire avec le client qui sera à l'aise. Pour les horaires du travail, moi, je dirais qu'il faut s'adapter aux horaires des clients. Il faut un investissement personnel, mais le notaire. C'est que dès l'investissement personnel, pour gérer directement le client. Le notaire souhaite que nous soyons à l'aise. Voilà, il faut investir personnellement. Allez, pour faire la différence. Aujourd'hui, la différence ne réside pas uniquement dans la compétence, mais surtout dans la qualité de service. Et tu l'as dit tout à l'heure, Souad. La disponibilité, la présence physique du notaire, l'étude. Ou d'autres choses encore qui feront que vos clients, ils vous seront fidèles pour toujours. Et non seulement ils vous seront fidèles, ils vont vous recommander également. Et vous le savez très bien. Vous avez des clients qui vous sont fidèles et vous avez des clients qui vous recommandent. Donc, on va te dire, je dis que le client bra ou la chormcha parce que tu ne t'es pas investi personnellement avec ce client. Donc, dans tout ça, il faut faire des efforts, il faut être conscient, mais il faut justement acquérir les compétences que vous n'avez pas et je ne vous en veux pas. Maintenant, aujourd'hui, on est juste en train de discuter. Là, aujourd'hui, ce qu'on n'a pas, l'idée dans tout ça, moi, je veux que vous arrêtiez parce que je travaille aussi avec des syndicats de pharmaciens, avec d'autres métiers, etc. Vous avez le conseil régional de Rabat, vous avez des gens qui sont là, qui vous épaulent. Il faut arrêter de se plaindre. Arrêtez de vous plaindre. Ça ne vous mène nulle part. Ça ne mène nulle part. Installez-vous et dites-vous quelle est la solution. Il faut que vous réfléchissiez solution au lieu de problème, au lieu de m'attarder à le problème. Attardez-vous sur les solutions. Aujourd'hui, quelle est la solution? Et encore une fois, comme l'union, elle fait la force par rapport aux administrations, par rapport au tout. Mais encore une fois, on est un peu égoïste. On est les choses tout simplement. Voilà. سناء شكرا أسئلة كثيرة وغادي ندوز واحد السؤال اللي مهم لأنني نقصت أسئلة لأن النظرة اللي ضيق الوقت وما هذا موضوع شيق والهضرة معك شيقة واحد المسألة من خلال الهضرة اللي سمعناها وهذا العرض ديالك وهذا الأجوبة على التساؤلات ديالنا هذا الشيء كله مزيان الميساج اللي وصلنا هو أننا نحكموا على راسنا هو أننا رغم الظروف ورغم كل شيء اللي محيط بنا احنا نكون مسؤولين ونحاول داك البروجيكتور ديك الميغوار اللي هضرت عليها قبيله انا كنسميها بروجيكتور ولا لوبسيرفاتور اللي تيكون متجه للناس نوجهوه لنفسنا ونحاول نشوفوا اشنو المشاكل اللي عندنا انا اليوم بغيت نتبدل بغيت نتغير بغيت نزيد القدام بغيت نتطور بغيت يكون عندي واحد التطوير ذاتي بغيت نخدم على الديفلوبمون بيرسونيل ديالي اي ولا لا سناء منين غنبدا alors d'abord moi je dis il y a deux points le premier point qu'il y a deux solutions la première solution elle est déjà là elle est existante c'est-à-dire vous avez un conseil régional de Rabat ils sont là et j'ai vu sur votre page j'ai vu ce que vous partagez
تبارك الله سي با سكي مون ان تيرم دو فورماسيون ان تيرم داكومبانيمون ليكزومبل هو هذا الويبينار جو دوا افوار اون ميز اجور ان تونك نوتير خصني تكون عندي اون ميز اجور باسكو لي لوا شانج باسكو لي لا بروسيدور شانج خصني تكون عندي اون ميز اجور لا ميز اجور لا سوليسيون الي لا سا في دير جو دوا ايت بريزون في ما كاينش فورماسيون في ما كاينش ريونيون جو دوا ايتر لا Vous avez de la chance, vous avez des gens, le même métier, qui font ça pour vous et qui ont cette envie de le faire. Donc, assistez. Même que je n'ai pas même si je n'ai pas dit la formation, je n'ai pas dit la formation, je n'ai pas tout fait. Je n'ai pas dit le webinaire, je n'ai pas dit le webinaire, je n'ai pas dit ah, je n'ai pas la mise à jour. Non, je pense que j'ai mis le WSAIL à votre disposition. Donc, oui, qu'il y ait des mises à jour, qu'il y ait des formations au conseil régional, profitez-en. Ça, c'est le premier point. Le deuxième point, souvent on se dit, moi je veux prendre le lead, j'aimerais bien changer les choses, je veux m'améliorer, je veux améliorer ma situation, mais comment? Par quoi commencer, comme tu as dit? Le commencement, c'est par le travail encore sur soi-même, mais des solutions très simples, anticiper, estibar. Anticiper et communiquer avec la banque. Anticiper et communiquer avec l'administration. Communiquer avec le promoteur. Communiquer avec le client. Anticiper le contact en cas de retard. Aller vers le client. Reconnaître la situation, même envers l'équipe. C'est-à-dire en un seul mot, assumer. نتحمل مسؤوليتي ما نكونش نهرب. وقال لي مشكل مع un client, درت معاه حتى الجور, sauf que le dossier il a pris du retard. انا المسؤول ماشي انا المسؤول, peu importe, كان هز التليفون وكنعيط له. Allô, وقع واحد الاشكال, واحد le retard qui n'a rien à voir avec nous, خارج على الاراده ديالنا. ربي لما يسمح لينا والله يخليك عوضها لك المره الجايه ورا سي با لاندي فينالمون راه غنديرو حتى الميركودي وملي تجي عندي انا نخلص لك القهوه ماشي مشكل لو كليون يل فو جوست دو لا ترونسبارونس يمكنش هو يجي عاد تبدا انت جو سي با تختار عليه دي شوز وتشكى من هادي ومن هادي هو راه الا الي لا يل فو ان سيرفيس يل فو با كومبليكي لي شوز مي ان ميم طون باغي غير الصراحه دونك ميم ان كا دو بروبليم ناس تليفون نعاود ليه ماشي مشكل ا بارتير دو مومون ليتر هومان ملي كتصارحو Il apprécie dit que l'anticipation. Reconnaître la situation même envers l'équipe. Elle, en tant que notaire, un dossier. Même l'équipe, ils vont assumer leur responsabilité. Tu peux choisir cette solution. Le chefin qui récupère les dossiers, ils inventent n'importe quoi. Quand ils disent sarhon, c'est moi qui sarhoni. En un seul mot, assumer. Aujourd'hui, moi je pense que le nombre de notaires, il a énormément augmenté. Ça, je le sais. Et nous avons l'impression, vous avez l'impression en tout cas, que le marché il est saturé. Radgoulia, comment je vais cohabiter? Le nombre élevé, comment on va cohabiter binetna avec les différentes et les différences plutôt de la gestion? Et les réflexions, on est différents et puis on est nombreux. Moi, je dirais une seule chose, le travail en équipe entre les jeunes et les seniors. Ainsi comme les seniors, moi j'en fais partie. J'ai pratiquement 18 ans d'expérience, j'ai 39 ans, donc je suis senior. Le travail complémentaire avec les jeunes et les seniors. La complémentarité. Les jeunes vont reprendre la relève. Et on n'est pas immortel. Oui, il faut une relève. On a dit tout comme vous étiez jeune, vous étiez des stagiaires, ou j'ai quelqu'un, un senior qui vous a tendu la main, ou j'ai quelqu'un qui vous a transmis vraiment un savoir. Essayez de faire la même chose, la roue tourne. Aujourd'hui, nous les seniors, on a tous été jeunes, justement, on nous a tous tendu la main. Les seniors, ils ont de l'expérience. Les seniors, ils ont le réseautage. Les seniors, ils ont le savoir-faire. Mais en même temps, parallèlement, les plus jeunes, qu'est-ce qu'ils ont? Ils ont l'agilité, ils sont agiles. Ils ont la créativité. Ils ont la digitalisation, ils ont les solutions rapides et efficaces. Donc, ils ont tout ça. Pour moi, une seule solution, la complémentarité. Chaque génération a des compétences. Chaque génération a des spécificités d'elle. Aucun ne peut fonctionner sans l'autre, selon moi. Donc, c'est une complémentarité verticale, voilà, à travers les autres. C'est un travail sur soi. Et puis aussi, c'est une mise à jour en continu. Je profite du conseil régional, je profite de leur formation, je profite.
غادي نتنفع منه شي حاجه، غناخذ منه واحد المعلومه، غنتلاقى مع لي كونفري، غنكون بريزون، المهم غادي ينفعني شي حاجه. ما يمكنش انت جالس في الدار ولا جالس ليا في قهيوه وجالس مع اصحابك وما كتحضر والو، ويجي واحد النهار جوغ ابخي جوغ جوغ ابخي جوغ، وملي نقول كيس كي سباس بدات تشكى. نو سا موا جو لاكسبت با. دونك بور موا il faut toujours un effort, d'abord un effort personnel, et par la suite, les choses s'améliorent. Et vous êtes vraiment unis. Pour moi, donc, l'union, elle fait la force, comme dans n'importe quel secteur. Voilà. Merci, Sana. Ça me donne Nisrine, ou Sada Nisrine. Ou Sada Nisrine, est-ce qu'on a une question? Oui, tout d'abord, je remercie Madame Sana pour le webinaire. Je remercie Oustada Souad pour l'organisation, toutes les personnes qui ont participé à l'organisation de ce webinaire, Oustada Azouzi, Oustada Anas. الاساتذه كاملين اللي دابا شاركوا معنا كنشكرهم بزاف ولا لي رميرسيمون ديالهم لي parmi هاد لي كيسيون اللي كاينين كاينين دي رميرسيمون كاينين دي بارتيسيپاسيون alors parmi les questions عندي la question ديال الاستاذ انس الفيلالي اللي هضر على le sense making. Tu continues là, bien pour la reprise, c'est bien de faire un sense making, faire une réunion avec son personnel avant d'entamer la reprise. Oui. Il a posé la question pour ceux qui pour les notaires qui ont déjà repris le travail, est-ce qu'ils peuvent dire la petite réunion avec leur personnel pour avoir un rebondissement à le confinement, les conséquences d'hier. Bah, je pense que bien sûr oui, c'est possible dans la mesure où j'ai dit tout à l'heure Nesbdel, et ben je saute sur l'occasion. J'organise un déjeuner, le khadma. Il a que tu as l'horaire continu, mais que tu as dit l'horaire continu, que tu as dit la veille, que tu as dit l'horaire continu, que tu as dit l'horaire continu. D'accord, avec le déconfinement, les choses sont plus compliquées. Je commande quelque chose à livrer, l'étude, on glisse sur la salle de réunion, entre midi et deux, on ne sait ni rendez-vous ni rien. On glisse, et je commande un déjeuner, on glisse dans un cadre agréable. Comme on peut peut-être sortir dehors, en fonction de la ville où vous êtes. Vous êtes à Rabat, c'est permis. Et du coup, j'organise avec le déjeuner. Et pendant le déjeuner, je peux en profiter justement pour organiser cette séance de sense making. Et c'est là où je vais poser la question à chaque personne, comment elle a vécu ce confinement. Et ça va me permettre aussi de me rapprocher de l'équipe d'Yali, on se rapproche de nous, on dira, même que je suis sous forme de réunion, en ce moment-là, on dira une sorte de, voilà, une sortie, on dira un petit, ça peut être un petit déjeuner, ça peut être un déjeuner. On peut dire, on va se faire une étude, on va se faire une pour ceux qui ont fait le match, on va faire le match. On va faire le match. Et les clients, pareil, vous communiquez, vous faites un papier, et vous faites le match. Vous faites le match. Vous faites un petit déjeuner, vous faites le match l'équipe, et j'organise une petite séance de sense making pendant une heure et demie. Des fois, c'est des petits événements, c'est des petits détails qui peuvent faire la différence. On dirait à chaque mois un petit déjeuner collectif. Je sais que Kenny est qui dit le mot, mais je sais qu'il y a des notaires qui s'intéressent énormément à leurs équipes. Et comme tout à l'heure, c'est les aussi. Je ne généralise pas. Quand tu vas parler les hommes, les caïmins du travail, qui les parle les hommes caïmins à la rassemblement de formation, qui les parle les hommes caïmins pour le développement personnel, ils n'ont besoin de rien de tout ce qu'on dit. Mais ils ont besoin de quoi? Ils ont besoin de cette union. Ils ont besoin de cette équipe. Et les notaires, ils font partie de cette équipe. Donc, moi, je parle de ceux qui ne le font pas. C'est pour ça que je dis les choses vraiment. Voilà, de façon très directe, le seul mot, c'est d'être en équipe et d'être solidaire. La solidarité, exact. C'est d'être vraiment solidaire. C'est le mot vraiment exact par rapport à ça. Voilà. Oui. Une autre question de Maître Yousra Hajjam. Elle a parlé des notaires qui n'ont pas arrêté de travailler lors du confinement et qui ont eu du mal à faire... à réussir la reprise du travail. Et comment ils n'ont pas arrêté, donc il n'y a pas de reprise. Oui, la reprise, c'est-à-dire ils ont continué à travailler peut-être tout seul comme moi, sans personnel. Ah, ok, d'accord. C'était vraiment très, très, okay. Très pénible, très difficile. Très difficile. Oui. Donc après la reprise, c'est-à-dire l'ouverture de l'étude et l'accueil du personnel et des clients, c'est pas évident de reprendre le rythme. Alors, moi, je dirais,
si on a travaillé pendant le confinement, d'abord, cette personne, je la félicite. Bravo. C'est une exception, mais une personne qui a choisi de travailler. C'est un choix. Je ne juge pas. Moi-même, je suis restée confinée chez moi. Donc, je suis très mal placée pour le juger. Mais j'ai travaillé en ligne. J'ai fait des formations en ligne. J'ai organisé des webinaires. Mais les personnes qui ont eu le courage de travailler, bravo. Ce n'était pas donné à tout le monde. Tout le monde n'a pas eu ce courage. Et j'en fais partie. La personne qui a choisi de travailler, c'est bien. Elle ne s'est pas reposée. C'était très pénible, comme vous avez dit, pendant les 3 mois. Pour moi, c'est une occasion en or à la reprise de l'équipe diana. On sait le prix de l'équipe diana. Parce qu'une personne qui a galéré sans l'équipe, la moindre des choses, c'est qu'elle se dise au moins avec mon équipe, c'est une équipe vraiment liée, etc. Donc la moindre des choses, quand elle est avec eux, j'ai réalisé vraiment l'importance de votre présence, etc. Ou j'ai réalisé que j'ai galéré. J'ai réalisé que vous faites énormément de travail. Ça va leur donner confiance en eux. Elle peut se permettre de prendre un petit congé à ce moment-là. Et que ça, une fois que tu arrives à déléguer, parce qu'un bon manager, c'est celui qui sait déléguer. Un très bon manager, c'est celui qui sait déléguer. Voilà. Juste une dernière question de Maître Nawal Sadek concernant le terme résilience. Oui. Est-ce que ça veut dire être dans l'arrogance? Non, ça n'a rien à voir. La résilience, c'est un nouveau terme d'ailleurs. Waouh, l'assertivité, beaucoup de choses. Assertivité, c'est un terme, j'y ai pensé tout à l'heure. Monsieur Lesouzi a dit, il a parlé du fait qu'on a d'une façon qu'on n'arrive pas à s'exprimer. On n'arrive pas à dire ce que l'on souhaite, sinon qu'on trouve un conflit. Ça, c'est l'assertivité. L'assertivité, c'est l'art et la manière de savoir dire ce qui ne va pas, tout en gardant une relation constructive avec la personne en face de nous. Yani, l'art de dire ce qui ne va pas, blâmant qu'Allah la personne devant moi, ou blâmant trasmaï. Hna culturellement, bach kebrona, kebrona bhishouma, aib, bachi mouchkil. Et on a tout gardé pour nous. Et donc, qu'est-ce qu'on fait? On cumule les choses. On garde pour nous, on garde pour nous. C'est un moment où on est saturé. Dès qu'on est saturé, et j'ai n'importe quel élément, eh ben on explose. Sauf qu'on explose quelque chose de futile. Donc l'assertivité, ça c'est un élément important aussi. Vous pourrez faire des recherches là-dessus. Il y a des tests, il y a pas mal de choses. C'est un élément que j'utilise énormément aussi dans mes formations. C'est l'art de savoir s'exprimer. C'est l'art de aussi gérer des conflits. Mais sans pour autant être comme une naisse en face de nous. C'est pour ça que j'ai dit tout à l'heure, quand on fait une remarque à une personne, je quand on le miroir au kangourou, est-ce que j'ai dit la remarque de la bonne façon? Et puis, la résilience, ça n'a rien à voir avec l'arrogance. La résilience, c'est la capacité à rebondir après un échec. Il y a j'ai un échec, quand une situation difficile, un peu plus. La résilience, ce n'est pas donné à tout le monde. Je ne sais pas, ou des collègues, un projet, tu veux changer les choses, ou un projet fou que tu veux réaliser, et quand tu en parles à des confrères, ils se mettent en fleur, qui est d'accord avec toi. Ah, Allah, ça relève de la khayel. Et bien, qui est d'accord avec toi? Ça va le casser, il va abandonner le projet, qui est d'accord avec toi pendant la séance, ça va lui donner la force. Il va dire, ok. Ils m'ont mal jugé, et ben je vais leur montrer de quoi je suis capable. C'est ça la résilience en tout cas. Ça n'a rien à voir avec l'arrogance. Voilà. Merci, merci. Merci à vous. Lala Sana. Sana. Oui, oui, je vous écoute. Cette semaine. Bien sûr, je vous entends. Je pense que Sana est en contact avec le confinement. يا هضرات على ماشي لوغ ماشي على لو طراي ديال لو بيرو مي هضرات على الكوفي ديال لا ميزون يعني راه حنا اون ايتي اون طراي بالنسبه لي فام وكنا سان زيد يعني سان بون ما كايناش المساعده ما كايناش كنا كنخدموا زعما كاين ما يدار دونك ممكن اعتبروا راسنا اننا ما كناش حابين الخدمه بالنسبه لي فامي دون بيان سور كاينين دي زوم اللي تبارك الله عليهم في هذا الكونفينمون كانوا تيعاونوا وكانوا بينوا على انهم قادرين يعاونوا لا بالنسبه لي دوفوار ولا بالنسبه جون اي بارلي توت ا لور الا بديتي البال سعيد
J'ai parlé de deux cas de figure. Quand j'ai parlé de burn-out, quand j'ai dit avec le burn-out, qui est le cas vraiment de rupture, il y a deux cas de figure. Quels les gens lient le confinement, qu'ils sont déjà fatigués ou qu'ils sont vraiment exténués. Donc, lient le confinement, c'était l'occasion de remettre les compteurs à zéro. Ils ont retrouvé un rythme plus calme, plus convenable. Donc, ils vont reprendre facilement. Et un deuxième cas de figure, c'est les gens, quand ils vont reprendre, ils vont être fatigués et déprimés de reprendre. Ils vont être déjà fatigués. Quel le genre de personnes, cette catégorie de personnes, ça veut dire qu'ils ne se sont pas reposés pendant le confinement. C'est là où j'ai dit, comme ils ne se sont pas reposés, ils le réalisent, la reprise du travail. Et ce sentiment, pour moi, c'est une sorte de remise en question. C'est une confrontation à le réel. C'est ce qui nous fait peur, justement, quand on est confronté au réel. Et donc, je pense que la personne qui va reprendre, qui va être fatiguée, elle doit repenser son organisation et sa façon de travailler. Elle doit s'accorder du temps et prioriser ses objectifs. Voilà. شكراً سناء, شكراً على هذا العرض وشكراً على هذه الأجوبة وكنتي تبارك الله صريحة وكنتي يعني دبوليتي تتعرفي المهنة ديال الموسيقى في لقاءات أخرى غادي تجي تدخليني شان بلا انتخدوكسيون بلا تحاجة غادي تكون مسائل عندك باينة. قبل ما نعطي الكلمة لسيد الرئيس غادي نقول واحد الكلمة اللي بغيت نقول هو أن الموسيقى المسؤولية اللي عليه هي فوق العادة. العمل اللي تقوم به هو عمل فوق العادة والضغوطات اللي عليه كذلك فوق العادة, فهو مطالب أنه يكون شخص فوق العادة. للأسف هذا الشيء لأننا إحنا في المهنة ديالنا ما خصناش نكونوا بحال, ما خصناش نكونوا مستهلين, ما خصناش نكون في المكتب ديالي خصني نكون خازن 100% درجة. أنا نعطي واحد المثال ملي تجيني إن ميغرين ولا هذا تنجمع حوايجي وتنمشي لداري لأن ما يمكنش نخدم وانا مريضه ولا نخدم وانا مقلقه ولا نخدم لان ما كاينش عندك واحد بس تعطيه الوقت ديالك وتكون انت مرتاح باش هو يكون مرتاح. الا كنتي انت ستريسي ولا كنتي مريض ولا هذا راه كيخوف من داك الستريس وداك المرض ديالك. من هذا المنبر كذلك كنبغي نقول بان مهنه التوثيق هي مهنه شريفه شريفه جدا, احنا مطالبون ان اننا نكونوا في المستوى المطلوب. كنشكر قيدومي هذه المهنه اللي أعطاه الكثيرة خلال السنوات العديدة الكثيرة من بداية المهنة, أعطاه الكثير من هذه المهنة واللي خلاونينا واحد الإرث اللي تنعتبره أنا باتريمون ديال العادات والتقاليد واللي تنطلب تنترجى الموسيقيين أنهم ما يسمحوش فيه وأنهم يحافظوا على هذا الإرث هذا يحافظوا عليه مزيان. وتنطلب من هذا القيدومين هذو أنهم يزيدوا يدعموا المهنة ويزيدوا يكونوا حاضرين فيها وعندهم كلمة ديالهم فيها. في نفس الوقت المهنة عندها شباب, شباب مسؤول, شباب طموح, شاءت الأقدار أنهم يبدأوا مسيرتهم المهنية في ظروف اقتصادية صعبة, ماشي مشكل ذاتهم تلفون دي متاير مع هذا الشيء, ولكن تنطلب منهم واحد طلب أنهم يخليوا بصمة ديالهم, بصمة جديدة, بصمة خاصة بهم, وذلك رغم الظروف القاسية اللي تنعيشوها. النجاح هو نجاح التدرج, هو نجاح دقة دقة مرة مرة. الإنسان يدير وقت التأمل باش يزيد القدام. عرفنا تجارب كثيرة أن النجاح ماشي هو أن تكون عندي ملفات كبيرة ولا كثيرة ولا يكون عندي مشاريع كبرى, ولكن النجاح هو من اللي نطيح نوض, هو نوقف من بعد الانتكاسه, هو صمود من بعد الفشل. وهكذا نقول لكم الله يعاونكم والله يقدرنا, ولقاءات اخرى ان شاء الله جديده نقدروا نكونوا مستعدين اكثر وبلو ديتاي على هذا الشيء. على هذا الشيء سمحتي لي سعاد غير واحد ديرنيي بوا, اسمحي لي لقطعتك une petite conclusion pour finir un peu sur une note positive. Moi, je dirais que la formation l'Edwin Aléha, Anna, c'est les Zouzi Douti, elle est un petit, ça ne veut pas dire que les personnes ne sont pas compétentes. Au contraire, j'espère que vous allez continuer à être formés jusqu'à la fin de vos jours. Anna, je n'arrête pas de me former. Encore aujourd'hui, que tu veux aller chez formation, que tu veux aller chez Hajjajdida, je vais vers ça.
même les professeurs universitaires, ben, moi je les forme aujourd'hui aux soft skills. Donc mes chéris, les professeurs universitaires qui nous font une formation des soft skills, on l'a fait avec l'université Qadiriyah, l'université Hassan Ier, etc. L'auto-évaluation, je me situe par rapport à la vie généralement. Un coach ne vous donne pas de solution miracle. Mais qui doit se passer rien. Il te permet juste de te situer et de mieux te connaître avant de connaître les autres. Il y a généralement, après, parce que c'est typiquement et par rapport au métier, c'est très intéressant. Moi, je dirais avoir des loisirs. Ce qu'on a comme des loisirs, ce qu'on a comme un lien et un contact familial, il faut diversifier ses loisirs. Il faut avoir des centres d'intérêt. Il faut donner plus de temps répartif les domaines de vie. Ça, c'est le développement personnel. Il y a la roue de la vie qui a plusieurs domaines de vie. Donc, c'est certain que chaque domaine de vie, il n'y a pas que la vie personnelle, la vie professionnelle. Il y a plusieurs autres vies. Il y a la vie sociale, il y a la vie familiale, il y a la vie de couple, etc. Un moment pour chaque chose. Et surtout, un moment pour soi. C'est le plus important. Le changement, il est possible. Moi, je pense que tout va bien aller. Il faut avoir confiance. Ayez confiance. Vous allez dépasser toute cette situation, inch'Allah, mais le changement commence par vous. De beaux jours nous attendent. Je suis confiante et je suis sûre qu'il y a de beaux jours qui nous attendent et que tout va s'arranger, inch'Allah, et un monde meilleur est là pour nous. Ce que je peux vous demander, c'est puiser de l'énergie pour pouvoir en donner. Cherchez de l'énergie. L'énergie positive. Qu'elle un peu à droite et à gauche. L'énergie positive. Je me dis, j'ai un client, j'ai la famille, j'ai de l'énergie positive à donner aux autres. Donc, puiser de l'énergie positive pour pouvoir en donner aux autres, à vos équipes, à vos clients, à votre famille et surtout à vous-même. Et puis, je dirais, allez-y, vivez votre vie pleinement et surtout en pleine sérénité. La sérénité, c'est raha nafsia. Voilà en ce qui me concerne et je vous remercie en tout cas pour votre confiance et je remercie l'ensemble des personnes qui ont assisté à ce webinaire. Merci Laila Sana, on a fait le kalima لان الوقت ما بقاش لنا نعطيو الكلمه للسيد الرئيس باش يختم لنا هذا اللقاء ان شاء الله. السيد الرئيس. شكرا للاستاذ سعاد. Donc je voudrais juste exprimer ma reconnaissance et mes remerciements l'استاذ سناء pour ce partage, cet échange fructueux. Et pour votre générosité scientifique, vous avez partagé maintenant beaucoup de choses dans un laps de temps très réduit. Comme toute la journée connectée. Et je vous en félicite. Je voudrais, par la même occasion, remercier et dire bravo à mes deux consoeurs, Oussad Souad et Sharif Idrissi, qui a su bien gérer ce webinaire. Et l'Oustad Nisrin Smar, ça sera Inch'Allah pour une autre. C'est un début. Inch'Allah, vous allez continuer. Ça, je suis très confiant. Donc, je voudrais m'adresser au notaire. Donc, on a dit beaucoup de choses et je voudrais conclure par des choses positives au notaire. Et Brit Nbedam, les recommandations de Seda Sana par rapport au changement. Nous, on est porteurs d'un projet de changement au niveau du conseil régional. Comme vous pouvez bien l'entendre, là, je vais le répéter encore une fois. On est porteurs d'un changement au niveau de l'étude notariale. Je n'en parle même pas, je m'en ai longtemps. Je n'en parle même pas. Qu'est-ce que c'est que le la volonté, la persévérance, et votre adhésion. Des collaborateurs qui sont formés, on a fait des conventions. Et l'étude notariale, elle a des process, le temps très réduit de la formalisation des dossiers. Mais le notaire lui-même, la formation, il y a le contenu, il y a la loi, on dira bien sûr, c'est primordial, mais on va faire des formations transversales. Lyon, dans le webinaire, développement personnel,
يمكن غير باش نتعرفوا اكثر على شنو هو لو ديفلوبمون بيرسونيل. من بعد اون فيغ دي سيونس اللي هما بيرسوناليزي اللي غادي يجاوبونا على دوطخ سوسي. غادي يكونوا دي فورماسيون في الماركتينغ نوطاريا. سي لا بروميير فوا اللي غادي في المغرب غنديروا ماركتينغ نوطاريا، كيفاش تبيع البرودوي ديالك كيما دارت الاستاذه سعاد شريف ادريسي. دي فورماسيون اللي غادي يكون في لونجلي جوري. دونك هادو كلهم ما غيديرش هادشي غير هكذاك. دونك يا اون ايكيب ديغيير. شكون هو اللي ديغيير؟ سون لي مونغ دو كونسيل ريجيونال كاملين سونز اكسبسيون، ولكن كاينين دوطخ بيرسون اللي كي سون دون لومبغ اللي ما كيبانوش، اللي هما دي سولدا انكوني كو جو رميرسي من هاد المنبر. وكنطلب من الجميع، لان هذا البروجي ديالنا كاملين غنستافدو، ماشي بالضروره انك تكون مونغ دو كونسيل باش تكون سوليدير معنا وتعاوننا، لان النفع غادي يرجع لكل شيء. وان شاء الله غادي الى درنا ان اوبجيكتيف ديال واحد العدد ديال، الى قلنا ديسي 3 ans نوتر اتود غتكون في ان ايتاب ا وغتولي في واحد ليتاب بي، غنكونوا قادين بها ان شاء الله بحول الله، وغنكونوا بلو كومبيتيتيف ان شاء الله. سور سو ميساج بوزيتيف جو سي درايس. سي درايس محلي قبل ما تكمل، بغيت غير باش ما نساوش نشكروا واحد الشخص اللي مسكين كيخدم في الكواليس، هو لي تكنيسيان والمخرج ديال هذا الويبينار استاذ انس فيلالي بابا، باش ما نساوش نشكره لانه مسكين ما تيبانش، وهو خدم ماشي غير خدم في هذا الويبينار، خدم صاف مع الموثقين لانه كان خدام مع كنت انا خدامه، وكنا هذا لو كونفينمون كنا مجموعين دائما تنشاركوا الهموم والمشاكل وتلقاو الحلول الحمد لله، وكان هو دائما في استماع الموثقين وتيحاول يحل معاهم المشاكل. شكرا سي انس، وكمل السيد الرئيس محلي قطعت صافي هادشي اللي عندي جو دي تري بيان. السلام عليكم. نعم. Au revoir. Au revoir.